Mm. Aleluya. Gloria na Dios, nos hermanos estima. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Palabra di Dios ta tremendo, mi rumannan tur. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Mm. Aleluya. Yes. Ora basete. Mm. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Danki Tato Dios pa me inta ki Señor Dios. Moro bon dia. Mm. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Mm. Santo. Gloria, aleluya. Sí, mi Señor. Santo Dios. Aleluya. Gloria, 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 aleluya. Oribasato. Mm. Gloria, aleluya. Danki, Tata. Orebesete. Ora basanto robo sete, aleluya. Oh, Tata, danki, Señor. Mm. Yes, sí, Señor. Ora, bon dia, rumannan. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Tata Santo, danki Señor a Dios. Aleluya. Yes, Rabba Santo. Oh Dios, aleluya. Sí, Señor. Tremendo. Mm. Rabba Sete, aleluya. Danki, Tata. Dios, aleluya. Tata danki Señor oh Dios pa e dia di awe Señor. Danki oh Dios pa e diestres di november djaweb Señor oh Dios 2025 Señor oh Dios. Danki Tata oh Dios den e mente ki nos tur konhuntamente oh Dios ka bini pa nos pan di kada dia Señor oh Dios ku ta den bo presensia Señor oh Dios. Danki Tata pa den mente ki Tata ki tremendo bo ta anto bendishoná. Oh Dios di gloria danki pa den mente ki oh Dios bo ta tremendo. Oh Tata danki Señor oh Dios ku tabata Dios todopoderoso Dios y lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar Señor oh Dios aleluya. Gloria na Dios Señor oh Dios Tata si Señor oh Dios. Bini huntu ku tur nos rumannan, o Dios, den e mente aki, Señor, o Dios. Bo palabra, o Dios, ministrá den nos bida. Tata, yega un kaminda nunka man di hende no por a yega. Tata, ta p'esei nos ta bini konhuntamente, Señor, o Dios, den e mente aki. Un mente poderoso, un mente bendishoná, un mente, Señor, o Dios. Kaminda tabata ministrá, tabata papia, Señor, o Dios, pasobra siña nos di bini huntu den un akuerdo, Señor, o Dios. Engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, pasobra Dios, bo ta poderoso. Manera bo no tin, Señor, oh Dios. Tata mente ki, Señor, oh Dios, nos ta sinti nos bon. Wak bo guia nos. Ku bo tabata huntu ku nos den henter anochi, Señor, oh Dios. Tata, ku bo guia nos, Señor, oh Dios, bo Spiritu Santu guia nos. Pa bini den unitat, den un akuerdo, un orashon, Señor, oh Dios. I ensalsá bo nòmber na bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios, pasobra e poder ta di abo. Tur kos ta di abo, Señor, oh Dios, Tata, ministrá, Señor. Ministrá den nos bida kaminda mande nun por yega. Ministrá, Señor, oh Dios, Tata, kaminda tur hende a keda ketu, Señor, oh Dios. Bo stèm ta zona. Papia, Señor, oh Dios, den e mente aki. Papia den e mente aki, oh Dios, pa nos por risibí lokualnan ku ta di bo. Papia den e mente ki, Señor, oh Dios, pa bo poder ta grandi anto glorioso. Tata, kaminda tur hende a keda ketu, ta bo stèm ta zona. Bo stèm ta zona den e mente aki den nos kas, den nos bida. Den bida nos yunan, nos ser kerinan tur, oh Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, e mente ki tin poder, e mente ki ta glorioso, e mente ki, oh Dios, ta aktivo tur kos ta den e nomber di Cristo Hesus, oh Dios. Ministrá, Señor, oh Dios. Ministrá den nos situashon di nos bida. Tata, kaminda tin desunion, oh Dios, Trese unidat, Señor, oh Dios. Kaminda tin mal komprendementu, oh Dios, trese komprendementu. Tata, kaminda ñuen no papia, papia bo den mente ki, oh Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, e mente ki, oh Dios. Danki pa bo Spiritu Santu. Danki pa guia bo Spiritu Santu den mente ki, Señor, oh Dios, pasobra Tata, abo ta un Dios todopoderoso. Abo ta un Dios lokual ku bo kuminsá, o Dios, nunka por keda na mitat. Tata, nos ta anhelá mas i mas di abo den mente aki. Nos ta anhelá, Señor, bo poder. Nos ta anhelá tur kos di abo. Nos ta anhelá bo gloria, Señor, o Dios, Tata, den e mente aki, o Dios di gloria, aleluya. Ministrá, Señor, o Dios, den nos bida kompleto. O Dios di gloria, danki pa nos kas, nos yunan, nos nietonan, Señor, o Dios, danki pa nos rumannan tur. Tata, danki pa tur esunnan, o Dios, ku konosé bo i den nos famia, Señor, o Dios. Pero dor di bo gloria i bo poder den nos bida tur, o Dios, Tata, tur dia lo dobla, tur dia lenga tin ku konfesá kon lokual ku bas den nos bida, o Dios, nan tambe ke. Danki pa e sanger presioso, o Dios Tata, ku lo kubri nos den e dia djawe. Danki, o Dios Tata, pa e pan di kada dia ku ta bo presensia. Danki, o Dios, pa bo sabiduria i konosementu den e dia djawe, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Tata, e mente ki, o Dios, tu mente tremendo. O mente, Señor, o Dios, kaminda nos a alsa bo nomber na bo tur honor i gloria. Danki, Tata, o Dios. Danki pa mi bida, Señor, o Dios. Danki pa bida di mi kasá, Zoraida, Profeta Zoraida, Señor, o Dios. Danki pa e unidat den e kas aki, o Dios, den ministerio mi ta bendishoná. Danki, o Dios, bo ta usa nos komo un kanal, o Dios, pa papia na bo pueblo. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, e mente ki ta un mente glorioso, un mente poderoso kaminda ta ta bo ta ministrá. Danki pa nos yunan, nos nietonan, Señor, o Dios, tur, o Dios, Tata. Ku ke aserka, o Dios, pa konosé bo mas di aserka. Ku ke konosé bo, o Dios, ku ke tende bo palabra. Danki, o Dios, pa purifikashon di bo sanger riba nos famia kompletu, famia Jansen ku famia Wenstra, den e nòmber di Kristu Hesus. E dia djawe ta un dia tremendo, un dia ku bo palabra, o Dios, lo ta, lo ta, o Dios, prioridat den nos tur su bida, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Tata, nos ta bin den mente ki, o Dios, Tata, ku nos rumannan tur, tur, o Dios, mi rumannan tur, Dios bendishoná mi rumannan tur den mente ki, aleluya. Danki, Señor, o Dios, pabia di Kenneth, bo ta bendishoná. Kenneth, bo ta bendishoná den mente ki. Eugene Jansen, bendishoná bo tambe ta, o Dios. Shannon Angelia, bendishoná bo tambe ta, aleluya. Gloria na Dios. Kenneth Mackay, bendishoná bo ta, aleluya. Gloria na Dios. Mariska Abraham, bo tambe, un dia bendishoná. Randolph Fencher, gloria na Dios. Nathaniel Tilman, gloria na Dios. Bon bini, ruman den mente ki tata. Danki, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, nos ta bin ku nos ruman Eugene Jansen dilanti bo trono. Danki, Tata, oh Dios, pa bida Eugene den mente ki, Señor, oh Dios, ka somete su mes. Ka bini huntu ku nos, Señor, oh Dios, den bo presensia, Señor, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, Tata, ku na e momentu ki, Señor, oh Dios, e sa, Eugene sa. Ora e bini huntu ku su rumannan tur den unidat, un akuerdo, su, su dia lo ta bendishoná, su matrimonio ta bendishoná, tur lokual rònt di dje lo ta bendishoná, su trabou lo ta bendishoná. Laga nos yama Dios danki. Danki Tata, oh Dios, di un akuerdo pa nos ruman Eugène Jansen den mente aki. Danki Tata, oh Dios, pa bida Eugène, su yu, su ser kerido, su kas. Danki pa su bida, su kasá. Danki, oh Dios, pa su trabou. Danki, oh Dios, pa e palabra ku ta kabida prioridat den su bida den mente aki. Danki, oh Dios, pa boluntat kompleto den su bida den mente aki. Bendishoná bo ta, Eugène, den mente. Ke palabra Dios ku ta ministrando, ministrando den bo bida Eugène pa yega un kaminda nunka hende un por a yega. Danki o Dios pa sabiduria i konosementu ke ta risibí den e mente ki o Dios Tata den e nòmber di Kristu Hesus lag'é ta un dia bendishoná, lag'é ta un dia o Dios kanando den bo sombra, lag'é ta un dia o Dios ken ku bin papia kuné lo risibí un toke spesial pasobra e lokual ke ta risibí e mente ki ta bendishoná den nòmber di Kristu Hesus Eugène. Bo bida, bo kas, bo kasá, bo bida matrimonial, tur kos ta den man di Señor i kubrí ku e sanger presioso ku ta e sanger di Cristo. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e mente ki ta nos ta bin ku nos ruman Shannon Angelia. Bendishoná bo ta, Shannon Angelia, e mente ki, oh Dios di gloria, ku Shannon. Usha non ta bini huntu ku nos, Señor, oh Dios, dilanti bo trono, Tata, pa bo, Tata, pasobra bo a bira prioridat den bida di Sharon, bo a bira prioridat, Señor, oh Dios, den bida di su famia, bo a bira prioridat den bida, oh Dios, di e famia Angelio kompleto. Danki, Tata, ku Sharon, oh Dios, ta bin grandi, engrandesé bo nòmber huntu ku nos, Tata, pa na bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. Danki, Señor, oh Dios, pa bida Sharon. Laga nos yama, yama Dios danki. Manda un akuerdo, manda unidat. Tata, danki, oh Dios, pa bida Sharon Angelia. Danki, Señor, oh Dios, pa su bida den Den Haag. Danki pa tu su, danki pa bida su mama Zenaida. Danki pa bida su rumannan tur, oh Dios, su tionan tur, su famia kompleto, famia Angelia, Angelia kompleto. Bendishoná bo ta, Sharon, oh Dios, Tata, den den e nòmber di Cristo Hesus, ku den mainta ki Tata huntu ku nos, Tata, pa risibí kosnan nobo. Tata, danki, oh Dios, ku Sharon a gira tambe, oh Dios, a komprondé, Señor, ki importante ta pa bini huntu ku nos dilanti bo trono, Tata, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra bo ta un Dios grandi, bo ta un Dios di poder, bo ta un Dios lokual ku bo kuminsá nunka un por keda mitá, den nòmber di Cristo Hesus. E mainta ki, oh Dios di gloria, Cha non argile bote un dia tremendo, un dia bendishoná, un dia ku sabiduria di Dios, un dia kanando den sombra, un dia ku bo kas, ku bo famianan tur ta kubrí ku e presioso sanger. Aleluya! Tata, nos ta bin na mente ki ku Risian Floranos yanga. Danki Tata, oh Dios, pa Risian Floranos yanga den mente ki Señor, oh Dios, Tata, Tambe, o Dios, Tata ka somete su mes na bo palabra, o Dios di gloria, i bini huntu ku nos, Señor, o Dios, Tata, pa bina bo tur honor i gloria, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa nos ruman Florans yanga riba inti ki Tata ka binga engrandesé bo nòmber, Tata, o Dios, pasobra ta bo bira prioridat den su bida. Ta bo ta Dios, Tata, o Dios, ku ta bai su dilanti den dia djawe, Tata, o. Dios, i lag'é konosé lokual nunka ke eksperensiá, pasobra e ta bin huntu ku nos tambe den unidat i un akuerdo. Tata, pa risibí kosnan nobo den e nòmber di Kristu Hesus, e mainta aki, o Dios di gloria. Danki, o Dios, pa Florancia huntu ku nos, Señor, o Dios. Laga nos tur grita na dos den unidat, rumannan. Danki, danki, Tata, o Dios, pa bini Floranas Yanga. Danki, Tata, o Dios, Floranas Yanga e mainta aki tambe, o Dios. Floranes yanga tambe, o Dios, huntu ku nos den mente aki, Tata, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios. Danki pa bida su yunan, danki pa bida su nietunan, danki, o Dios, pa e boluntat di abo den su bida den mente aki, danki, o Dios di gloria, ku Floranes yanga den mente aki tambe, ensalsando bo nòmber pa konosé bo mas djaseka, den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios, Floranes huntu ku nos na bo trono. Na bo trono, oh Dios, floranos na Boneiru kaminda bo ta i floranos. E palabra di Dios ta ser ministrá dor di dor di ministerio. Mi ta bendishoná yega te kaminda bo ta na Bonaire. Bo kas ta bendishoná, bo ser kerinan ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo tur ku bin rònt di bo awe e dia djawe e diestres di novèmber. Lo risibí algu nobo den e nòmber di Cristo Jesus. Floranos yanga e mente ki bo tene tremendo, e mente ki, oh Dios di gloria, Floranos yanga na e trono di sabiduria, e trono di konosementu, e trono di lamentashon, Lamentashon kapítulo tres, versíkulo bintidos ku bintitres, kaminda tur tur mehinta Dios su miserikòrdia ku su kompashon ta nobo nobo den bo bidas tambe, Floranos, kaminda bo ta awoki, Floranos. Yanga Spiritu di Dios a tuma e atmósfera kompleto over. Permití Dios ministrá den bo bida den e mainta aki, Floranes. Laga Dios yega un kaminda nunka mande nunka mande no por yega. Permití Dios yega kaminda nunka bon papia ku bo tin ketu. Awe Dios ke librá bo djeinan den e nòmber di Cristo Jesus, Floranes. Un dia tremendo, un dia glorificá, un dia bendishoná, cubrí bo di sanger completo. Laga Dios yega den bo famia completo. Danki Tata pa su yunan, su nietonan, su ser kerinan tur, oh Dios, cu lo ricibi algo tremendo den mente ki, oh Dios, cubrí ke sanger completo. Bo ta bendishoná, Floranes, oh Dios di gloria. Nos ta bin cu nos ruman Lidiana. Aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa bida Lidiana. Den e mente ki Lidiana Sabina, aleluya! Gloria na Dios, Lidiana tambe a somete su mes guiado di bo Spiritu Santu i a bin den unidat, o Dios, den un akuerdo orashon huntu ku su rumannan tur dilanti e trono di Dios. Kaminda nos tur ta huntu, Señor, o Dios Tata, pasobra Lidiana komprende i e sa i bendishoná ta, o Dios di gloria, ora e bin promé kos, Tata, pa su pan di kada dia. Den bo presencia hunto cu nos tur den unidad un acuerdo, pasobra el a comprende cu men di mas cu dos, einan e Spiritu di Dios ta den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Tata, ministra den mi hente cu den mi dilidiano, oh Dios, tortice den bida su yunan, su ser kerido, su trabao unda ta yega den nomber di Cristo Jesus, e mi hente aki, den un mente tremendo lidiana. Tata, tanki, oh Dios, laga nos grita na Dios, Tata, tanki. Ku Lidiana bina bo tur honor i gloria huntu ku nos. Laga nos yama Dios danki pa su bida, danki pa bida di Lidiana, Señor o Dios. Danki pa bida di Lidiana, su yunan, su ser kerinan. Danki Señor o Dios pa su trabou, danki pa su kas, danki pa rònt di dje, danki pa e boluntat di bo kompleto den su bida awe, danki pa guia di bo Spiritu Santu den e dia djawe, danki o Dios pa e kurason humilde ke tin, danki o Dios esaki poder tin o Dios ora bo kuminsá e dia fin tempan ku Dios dilanti bo. Bo tia lo ta bendishoná. Danki, Tata, kubrí kompleto ku e presioso sanger, ku ta e sanger di e Mesías, o Dios di gloria. Bendishoná ta Lady Lidiana Sabino, o Dios, su ministerio. Kada orashon ku e ta hasi, o Dios, ta yega dushi, o lo dushi manera dilanti bo trono. Danki pa sabiduria, profundidat dilanti bo trono awor aki. Kaminda su poder, kaminda e poder, kaminda su protekshon ta bin dor di e. Ban di e man drechi di e trono kaminda Yeshua Mashiach ta sinta. Danki, o Dios, e mente ki bo ta revelando bo mes kompleto, revelando, revelando bo mes kompleto profundidat di bo palabra den su bida, e misterio di bo evangelio. Gloria na Dios, e atmosfera kaminda bo ta lidiana awor ke kambia kompleto. Lidiana papia na Dios pasobra e shelu ta abrí. Dios ke tende bo stem, Dios ke tuma bo lagrimanan, Dios ke tende bo dolónan ku bo pasa awor ke bo tin e liberashon a yega kompleto den bo bida lidiana. Risibí ku Dios tin ku pa bo. Laga Dios yega kaminda nunka mande no por yega. Papia na Dios pasobra shelu ta bri. Angel ta subi baha kaminda bo ta lidia na hoy. Papia na Dios un dia bendishoná kubrí ku e sanger di Cristo kanando den sombra. Bo yunan lo tin éksito i prosperidat den kiko ku nasi. Ken ku bo papia kuné awe lidia na lo nan lo risibí palabranan di enkurashamentu, palabranan di motivashon, palabranan divino den nòmber di Cristo Hesus. Tene duru lidiana. Dios stima bo, aleluya. Nos ta bin ku nos ruman Randolph Sench, aleluya. Bendishoná ta Randolph Sench, o Dios di gloria, mi a inti Randolph Sench huntu ku nos tambe, o Dios, alabando, glorifikando bo, Señor, o Dios, p'e dia nobo, p'e dia bendishoná, huntu ku su rumannan tur, o Dios, den unidat, un akuerdo. Danki Tata, o Dios, pa Randolph su sosten na ministerio. Mi ta bendishoná di tur meinta komo atalaya, Komo un saserdote, o Dios, sostenendo e kurpa kompletu, bendishoná bo ta Randolph Senchemente ki huntu ku nos pa bo pan di kada dia, ku ta e presensia di Dios den unidat i un akuerdo di orashon ku tur bo rumannan. Randolph Senche, bendishoná bo ta kaminda bo tur kaminda di Dios, tur honor i gloria laga nos grita na Dios Tata, Danki, o Dios, pa bini Randolph. Danki Señor, oh Dios, pa den todos los Senchi, oh Dios, e famia Senchi, e famia Estanista, e famia Prudencia, di tur kaminda parti mundu ku nan ta. Danki pa su yunan, su nietunan, Señor, oh Dios, Tata, e kaminda ke ta kana ta bendishoná. Danki pa éksito i prosperidat den tur ku ta rònt di dje, su ser kerinan tur. Danki pa su kas, su trabou, oh Dios, tur dia di nobo. Bo miserikòrdia, bo kompashon, bo grasia nobo nobo riba dje fe mainta pa sompresá ta ki importante esei ta pa e ta un dia tremendo protehando bendishoná oh Dios di gloria aleluya danki pa e palabra di bo ku a bira bibu den su bida danki oh Dios pa e kamindo Dios ku bo mustra e pekanan oh Dios den nomber di Yeshua Mashiach oh Dios risibi oh Dios e palabra oh profundidat ku tin ku ser revelá den bo bida awe laga bo renta skèrpi rèndòlf bo tende Dios ministra. Tra, laga bo wòrdu skèrp bo Dios pa bo keda mira kaminda spiritual pasobra e propósito ku Dios tin pa bo, e lus a sende riba dje kaba. Sigui bo kana manera bo ta kani, sigui bo hasi manera bo ta hasi pasobra bo ta bendishoná Randolph, bo kas ta bendishoná, tur bo ser kerido ta bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Completo bo ta bendiciona nos ta bin cu nos ruman oh Dios di gloria Charitza chinga bendiciona bo ta Charitza mente cu menta tremendo un menta glorioso un menta bendiciona un mente cu e palabra di Dios ta prioridad den bo bida ministra Señor oh Dios dor di Charitza chinga oh Dios tata cu el a bin hunto cu nos dilanti bo trono pa ricibi ricibi locual nan cu ta di bo e palabra bira fresco ta bibo den su bida tata den e nomber di Cristo Jesus Charitza chinga hunto cu nos Señor oh Dios tata Pa bina bo tur honor i gloria, o Dios, pa su kas ta bendishoná, su matrimonio ta bendishoná, pa su yunan tur tin éksito i prosperidat. El a bina bo tur honor i gloria dor di e sabiduria ku tin den unidat di un spiritu, den unidat di orashon, den un akuerdo. Tur mainta kuminsando bo dia ku Dios, bo ta bendishonado. Dios ta bai bo dilanti. Sharissa chinga. Habri bo mannan den momento aki papia na Dios, pasobra e shelu ta abrí, pasobra nos ta bai menshoná bo nòmber dilanti e trono. Den unidat i un akuerdo, laga nos tur yama Dios danki pa bida Sharissa chinga. Danki Señor, oh Dios, pa bida Sharissa chinga, su kasá, pastor di kas, su matrimonio, tur kos rònt di dje, su yunan, su nietunan, tur lokual, tur ku ta rònt di dje, ken ku tin ku aserká famia chinga kompletu. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, di kaminda su protekshon ta bin na man drechi, e man drechi di e trono, kaminda Yeshua Mashiach ta sinta e protekshon, e sabiduria, e poder, Tur kos ta bini, oh Dios, den bida charizo, Dios, unda ke yega e ta un bendishon pa e kompa e atmósfera, unda ke yega algu nobo tin ku sosodé, den e nòmber di Cristo Hesus, charizo mente ke bo tene tremendo, anto bendishoná, aleluya, charizo, den e nòmber di Cristo Hesus, tene duru, charizo, pasobra e famia chinga kompleto, abo ta e lus pa nan, tur dia tin ku dobla. Tur lenga tin ku konfesá ora nan mira bo e transformashon di Dios den bo bida. Si ku bo perseverá tur meinta den fe, pa sombra. Bo tin ku kuminsá dia ku Dios. Bo tin ku kuminsá ora ku no ta pastor. Tur hende no ta oki ta bo so te den bo kas risibiendo, risibiendo e poder ku ta bin trae unidat i un akuerdo di orashon. Risibiendo papia na Dios pasobra e shelu ta abrí, e shelu ta abrí. Papia na Dios. Papia na Dios pa bo risibi bo sangre ta subi ba kaminda bo ta pasobra e unitat tin poder den dje. Aleluya. Ta bin ku Steven Ansano. Danki Tata o Dios pa Steven Ansano den mente ki o Dios Ansano America bendishona bo ta fi Steven. Gloria na Dios ku Steven don tu ku nos den mente ki Tata pasobra e sa. Kuminsá e dia ku bo, Señor, o Dios, ta bendishoná, o Dios, nos so, su yunan, su kasá, su famia, su famia tur ku ta rònt dje kompleto, pasobra e ta e porta, e ta e porta, Señor, o Dios, ku bo yama, o Dios, pa bo ministrá tur di dje, pa e evangelio por yega na tur ku bin aserk'é, pasobra e ta un hòmber transformá kaba, e ta e pastor di rònt dje, di den su kas, di den e famia kompleto. Gloria na Dios, Tata Steven, o Dios, Steven, o Dios, ku a obedesé su mes mainta aki, kibrando kibrá chikí chikí, o Dios, lantando Komo Yu di Dios a bini huntu ku nos, Señor, o Dios, guiá dor e Spiritu Santu pa engrandesé bo nòmber na bo trono di gloria den unidat i un akuerdo kaminda un poder. Pasobra Beibel ta bisa kaminda dos òf tres ta i na Spiritu di Dios Santu nos ta hopi. Steven, bendishoná bo ta ku bo risibí e sabiduria i konosementu di Dios i nunka ainda bo ka pèrdè. Bo ke ta huntu ku nos pa bo risibí, pa bo kas kompletu risibí e bondat di Dios den nòmber di Kristu Hesus. Nos tur den unidat un akuerdo ta grita na Dios Tata. Danki pa e bida di Steven Ansano, America, aleluya. Danki pa e famia America, ku e famia Ansano kompleto. Danki, o Dios di gloria, bo poder grandi den su bida, o Dios sabiduria ku nos. Danki pa su yunan, danki pa su kasá, danki pa su kas den hel, danki pa rònt di hel, danki pa tur su amigunan, o Dios, konosínan ku a mira e e transformashon di Dios den su bida. Danki Tata, o Dios, e palabra, o Dios, sabiduria ku bo duna, o Dios, e selo pa bai resa bo palabra, o Dios, i ta den spiritu. Ta si orashon, o Dios kompletu. Bendishoná bo ta Steven, o Dios di gloria, ku Steven ta huntu ku nos tambe su tormenta, Señor, o Dios, pasobra e sa ke ta un saserdote, e sa ke ta pastor di su kas, e sa, o Dios, den unidat, o Dios, ku su rumannan tur, kuminsando e dia, o Dios, e ta bendishoná pasobra huntu ku nos tur na e trono di Dios, e trono di Dios kaminda sabiduria i konosementu ta bin, profundidat di Dios su palabra ku tin ku ser revelá den bo bida, kubrí kompletu bou di e sanger di e Mesias. Aleluya! Steven, un dia tremendo, un dia glorioso, bo kas lo ta bendishoná, bo yunan lo tin éksito i prosperidat, bo tra bo kasá den su trabou tambe lo ta glorioso, pasobra ken ku bin papia ku dor dor e sumiso di abo den e presensia di Dios, e gloria ta ministrá dor di abo den su bida. El esta un bendishon rònt di dje nos trabou. Aleluya, Steven, bo ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios, nos ta bin, oh Dios di gloria, ku Nathaniel Tilman, Nathaniel, e nòmber di Cristo Jesus. Aleluya. Danki Tata pa guia kompleto spiritual, oh Dios, den bida di Nathaniel Tilman. Kon estimá bo, Señor, oh Dios, biniendo huntu ku nos dilanti bo trono. Señor, oh Dios, pa bo ministrá, pa bo palabra bira bibu, pa bo pa bo duna e forsa pa e risibí sanashon kompleto. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Bendishoná Stefanas, bendishoná Nathaniel Tilman ta den mente aki. E palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ku ta ministrá, oh sa, oh Dios, ki bendishoná ta huntu ku su rumannan mi benta trempan den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. E mente aki, Señor, oh Dios, ministrá. Ministrá den bida di Nathaniel su bida, oh Dios, den Vlaardingen, kaminda e ta ei, Señor, oh Dios, ta bo poder, ta bo gloria, ta bo ta gui'é, bo Spiritu Santu riba dje, oh Dios, den mente ki nos tur Dios, den nos tur, den unidat, ta yama Dios danki pa bida di Nathaniel Tilman. Danki, oh Dios, Nathaniel Tilman huntu ku nos, Señor, oh Dios, e poder, e gloria, tur kos di abo, Señor, oh Dios, ku ta tremendo den Nathaniel Tilman, e sa, oh Dios, bo ta huntu kuné, e sa, oh Dios Tata, bo Spiritu Santu aki, e sa, oh Dios, sabiduria ta encontra tur dia, e sa cu sanacion completo, oh Dios, ta na caminda. Danki Tata, oh Dios, cubri su cas completo cu e precioso sanger, cu ta e sanger di e Mesias, aleluya. Gloria na Dios Tata, bendiciona bo ta, Nathaniel Tilman e dia djawe, bo ta canando den e sombra di e Todopoderoso, aleluya. Gloria na Dios, nos ta bin cu nos ruman Carlin Torres, aleluya. Gloria na Dios, Carlin, oh Dios, e mainta aki. E mente ku tu mente glorioso, e mente ku tu mente tremendo, e mente ku tu mente candela, e mente ki o Dios tata tanki o Dios pa Carlin Torres, e mente ki tata o Dios tata ka somete su mes, ka bin Señor o Dios con pa su pan di cada dia, ku ta bo presencia Dios, hunto ku nos tur den unidad un acuerdo di oracion, kaminda sa ku tin un poder, kaminda sa ku bo ta ei e persona do bibu. Den nomber di Cristo Jesús, oh Dios di gloria, Carlin Torres, junto con nos, Tata, recibiendo, oh Dios, Tata, cosnan nobo, recibiendo, oh Dios, palabra vivo, recibiendo, oh Dios, lo cual no cubo tin tin gustoso en su vida. Laga nos tur grita na Dios, Tata, danki pa di Carlin. Oh Dios, Purmerend kompleto lo sakudí. Permanente ki ora e orashon ku ta ser rabí, anto bo kurason habrí pa risibí. Bo so papiando den presensia di Dios, bo no tin ku nesta ken ta tende a tira pasobra bo sa ku te presensia di Dios ta den bo kas. Tata tanki, oh Dios, pa kalin su bida, bida su yunan, su nietonan, su ser kerí, su kas kompleto, tur ku ta rònt dje famia Torres kompleto, tur rudia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Carlin Torres a mente kitado, oh Dios, huntu ku nos na bo trono, Señor, oh Dios, Tata, pa ser kubrí kompleto ku e sanger, oh Dios, e sanger di sanashon, e sanger ku a ser e sanger ku a ser ministrá for di ser di Kalvario, ku a bin den direkshon, oh Dios, di di Carlin, oh Dios, pero Carlin dilanti e trono tin tur kos, dilanti e trono ta un trono di sanashon, ta un trono di liberashon, ta un trono kompleto, un trono di sabiduria, un trono di konosementu. Permiti Dios yega un kaminda nunka bo plaga hende yega. Permiti Dios sa sobrá kosnan. Bendishoná bo ta Carlin, oh Dios di gloria, ora ki ku angel ta subi ba den bo kas. Dios ta einanan papia ku Dios, pa Dios tende bo stem. Aleluya, Tata Santu, danki Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, den permanente nan algu tin ku sosodé. Carlin, bo ta bendishoná huntu ku nos den e sombra, guiando, oh Dios, un pa otro, pero bo nomber a ser soná dilanti e trono di Dios. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios, nos ta bin ku Mariska Abraham. Bendishoná ta Mariska Abraham den mente aki, Señor, oh Dios, e palabra di Dios a be barbí ku a ministrá den den Mariska Abraham su bida, ku algu no pa sosodé. Danki, Tata, oh Dios, Mariska Abraham huntu ku nos, Tata. Perseverando den fe, yegando den un mente ki hunto ku tur su rumannan kaminda tin e gloria, kaminda tin e poder. O Dios di gloria, ministra ta den mente ki, o Dios di Mariska Abraham den Den Haag, kaminda ta na Vreugde kaminda ta ta ministra, o Dios, ministra bo palabra, ministra, o Dios, bo bo sabiduria. Esa, o Dios, ku e ta porta kaminda bo ta ministra dor di dje. Den su yunan, den su rumannan, den su kas, e famia Abraham kompleto bibi. Bo tambe ta, bo tambe ta bendishoná den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Ministrá mi hende ku un mente di poder, un mente di gloria, un mente di tur kos. Kaminda nos tur ta na e trono, e trono di Dios. Einan tin tur kos, einan tin sabiduria, einan tin sanashon, einan tin liberashon, einan tin un trono kompleto. Pasobra e poder, e grasia, tur kos ta bini di e man drechi kaminda Yeshua Mashiach ta sintá. Pan di e Tata, einan bo bo salbashon ta bini, einan tur sobrá kos den e nòmber di Cristo Hesus. Mariska Abraham, un dia bendishoná pa bo. Nos ta bin ku nos Rutmila Pers Botella. Aleluya! Gloria na Dios! Rutmila, konta. Konta ku tur kos, Rutmila. Bendishoná bo ta den mente aki. Anto bo ta den viktoria. Pero bo bin ku nos di huntu, bo ta den viktoria pasobra bo sa kaba. E poder ta bin for e unidat, un kurpa limpi, pur, sin mancha. Aleluya! Usa amo oregano. Aleluya, oregano di Kòrsou, fresku fresku, aleluya. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Rutmila Pers. Gloria na Dios Tata danki o Dios e sombra ta e su mes o Dios tur meinta bini Señor o Dios pa sombra e sa ku e forsa ta bin di abo e sa ku poder ta bin di abo e sa ku sanashon ta bin di abo e sa ku tabata dokter di tur dokter e sa o Dios di persevera den fe algu grandi ta bai sosode e sa ke tin ku sa o Dios ku bo tin ku glorifiká bo mes den su bida o Tata pero na tempu apropiá gloria na Dios Tata e meinta aki e meinta aki Ludmila Pels Huntu ku nos, o Dios glorioso, huntu ku nos den poder, huntu ku nos Tata kaminda sa, e sa, o Dios, su dia lo ta bendishoná, su yu lo ta bendishoná, rònt di dje lo ta bendishoná, pasobra huntu ku su rumannan tur mainta den unidat, un akuerdo, pa e pan di kada dia, ku ta e presensia di Dios mes, e Dios bibu. Aleluya! Laga nos grita na Dios Tata, Tanki pa bini Ludmila Pers. Ludmila. Bo nomber ser menshoná dilanti e trono den un akuerdo. Gloria na Dios, algu tin ku sosodé. Tata, danki, o Dios, Tata, pa fieldat di Rutmila. Danki pa su yu, danki pa su kas, danki, o Dios, pa e kurason ke tin, Señor. Danki e sa ku algu tin ku sosodé. Bendishoná bo ta, Rutmila Persemente ke palabra e poder di bo Dios ka bira limpa anto bibu den bida Rutmila Pers. Bendishoná bo ta, Rutmila Pers Algu nobo ka sosodé. Gloria na Dios Tata e palabra o Dios ta grandi. Danki Tata pa sabiduria i konosementu o Dios ke tin ku risibí tur mainta. Bo miserikòrdia o Dios den su bida. Bo. Bo kompashon manera bo ta bisa nobo nobo den su bida. Danki o Dios ku e pasenshi ku bo dun'é, e kurason ku bo dun'é, Tata e ta wardando riba bo. Tata bo a siñ'é perseverá. Tremendo bo ta Rutmila. Den e presensia di Dios bo ta un apel, bo ta un kos bunita. Pasobra Dios ta trahando, Dios ta trahando den bo bida. Bo sa manera un pochi di klei, asina Dios ta preparando bo. Haleluya! Bendishoná bo ta, o Tata Santu Rutmila Pers. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Papia na Dios awor ku Rutmila. Nos tur ta huntu. Nos ta menshoná bo nòmber dilanti e trono. Dios ke tende algu for di bo boka. Papia na Dios pa Dios tende. Papia na Dios pa Dios tene kaminda di ministrá. Ministrá ta nifiká Dios ke sirbi bo. Ministrá ta nifiká bo ta sirbi un hende. Awe Dios ke sirbi bo, ministrá den bo bida. Yega te kaminda, nunka bo konta niun bo sekretonan. Dios ke hasi bo liber di nan. Menshoná nan, pasobra ku tin hende ban di bo mes nan no por komprondé pasobra ta boso ta papia. Anto bo ta papia ku Dios, Dios no ta laga nan komprendé, Dios ta hasi nan surdu. Ora bo ta resa pa nan, Dios ta laga nan tene nan. Papia numa, papia na Dios. Pasobra Dios ta Dios, Alfa i Omega i hopi poder. Bo ta bendishoná ku bri bo dje sanger, anto bo yu tin éksito i prosperidat. Unda ke yega? Aleluya! Gloria na Dios, Señor! Aleluya, Kenneth! Bendishoná bo ta. Bo ta ei, Kenneth? Danki, Tata, p'e famia pas, p'e famia Pers, e famia Wang, e famia, e famia Makai. Aleluya! Kenneth, danki, oh Dios, Tata, pa Kenneth un porta kompleto. Bendishoná bo ta kerntemente ku e Palabra di Dios ka yega bibu den bo bida fe fe masha tempu ku ta ministrá den bo bida henter dia henter anochi ku bo ta ku e Spiritu di Dios ta guiá bo tur meinta pasobra bo a komprondé kaba e poder ku tin fe fe unidat i un akuerdo di orashon bo a komprondé kaba kuminsá bo dia ku Dios bo dia lo ta bendishoná i bo ser kerinan tur lo lo ta den protekshon bou di su angelnan i ta bendishoná. Kubrí ke sanger kompleto. Danki Tata, o Dios di sabiduria, ku bo duna Kenneth Mackay. Danki, o Dios, ku Kenneth Mackay huntu ku nos, Señor, o Dios, pa bini abo tur honor i gloria. Anto nos tur konhuntamente ta grita na bo, Tata, danki, Tata, pa bini di Kenneth. Danki, Señor, o Dios, bo boluntat den bini di Kenneth den meinta aki. Danki, Tata, o Dios, bo palabra ka bira bibu, Señor, o Dios. Ka ministrá den su bida. Danki pa su yunan, danki pa su nietonan, danki pa su kas, danki pa su trabou, danki pa tur lokual di abo ku tin ku sosodé den bida Kenneth awe. Bendishoná ta Kenneth pa kaya mente ki tata ka komprondé kompleto tur kos ta di abo, Señor o Dios. Bendishoná Kenneth pa kai sa, o Dios, ku e palabra ku e poder ta bin di abo. Danki Tata, o Dios, Kenneth ta huntu ku nos kompleto na e trono di Dios. E trono di Dios, Tata, o Dios, ku tabata ministrá kompleto. Ku tur kos ku ta sosodé ta di bo, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios, Tata, e lokualnan di abo ku tin poder. Bendishoná bo ta e sabiduria i konosimentu mente ku debe di Kenneth. Bendishoná bo ta e sanger ku a ser kubrí, o Dios, ku a bin fisa di Kalvario, o Dios, ku a ministrá den Kenneth su bida, ku tur doló, tur kos ku ta di bo tin ku bai tera seku. Bendishoná bo ta kende mente ki ta de palabra di Dios ku a yega un kaminda, mantende un poyega ku bo yuna tur di éksito i prosperidat. Bo ser kerinan tur ku ta rònt di bo e famia Makai ku Pers ku Yawanga na Ketur a risibí algu nobo kaba. Tur rudia tin ku dobla tur lenga tin ku konfesá ainda tin hopi mas pa bini. Kende pasobra bo tur porta kaminda di evangelio a drenta kaba anto ministrá. Abo trabou ta Kenneth su keda den presencia Señor, pasobra e trabou ta ser ministrador di abo Kenneth. Bendiciona bo ta Kenneth mente ki aleluya. Gloria na Dios cu tur antiano cu ta biba den Crispijn, Krabbenhof, Dort Krabbenhof, Sterrenburg, Dordrecht completo, oh Dios ta tur antiano tin cu mira e luz resplandece dor di bo bida Kenneth. Aleluya. Gloria na Dios, bo ta bendiciona Kenneth. Un dia bendiciona pa bo nos ruman stima, aleluya. Bo yunan tur, bo ser kerinan tur ta bendiciona. Nos ta bin, oh Dios, cu Mirna Brown, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Mirna Brown den mente ki tambe. Mirna Brown bendiciona, Señor, oh Dios. Mirna Brown hunto cu nos Tata den bo presencia. Mirna Brown sa, oh Dios, cu e poder ta bin di abo. Mirna, bo t'ey, aleluya. Gloria na Dios, Tata, mente ki tu mente tremendo ku Mirna Brown sa, su e forsa, e sabiduria, e konosementu, tur kos ta bin huntu ku su rumannan tur dilanti e trono di Dios. Tata, ke ta ke ta bin mainta asina ke bo e pan di kada dia ku ta bo poder, ku ta bo presensia kaminda bo ta, nos tur ta. Tata bin duna bo tur honor i gloria, o Señor, o Dios, Mirna Brown e mente aki huntu ku nos. Laga tur nos grita na Dios den un akuerdo, pa Mirna sa den un akuerdo poder. Grita na Dios, rumannan, danki Tata pa bida di Mirna Brown. Danki Señor, o Dios, pa Mirna Brown, su yunan, su nietonan, danki pa bida di Tania, danki pa bida di Mistica, danki pa e nietonan tur, Señor, o Dios. Danki, o Dios, e palabra di bo ka bira prioridat den bida di Mirna. Danki, o Dios, pa den kas di Mirna, o Dios, ta un ter tereno santu. Danki, o Dios, pa sanashonnan ku ta tumando poko poko den bida di Mirna. Pasobra Dios ta mira kon Mirna ta perseverá i e fe ke tin, Señor, o Dios, ta grandi, Señor, o Dios. Danki pa e kurason kompleto transformá. Danki, o Dios, bo tin un poder tremendo, un poder glorioso. Gloria na Dios, Señor, o Dios, e mente ki bo ta bendishoná. E mente ki e palabra, o Dios, Tata, e palabra ta tremendo, e palabra ta glorioso, e palabra bini un kaminda, kaminda hel mande nun por yega, pero e mente ki tu mente bendishoná, Tata, danki, o Dios, pa bo poder, danki, o Dios, pa bo gloria, danki, o Dios, pa tur kos ku ta di bo, Dios, ku ta ministrando den bida di. Den mi mirna bron, Señor, oh Dios, e kurason ku tin tanki pa sanashon ku ta risibiendo, tanki el a komprendé ku la Dios ta dòkter di tur dòk, riba tur dòkter, e sanger, oh Dios, ku a protehá su kas, e sanger ku a kubri su kas kompleto, e sanger di Kristu. Grita na dje, Mirna. Bo sa, Mirna, e orashon, nos tur huntu ku a menshoná bo nòmber den e trono, risibí lokual ku Dios tin pa bo awe, tur dia. Awe, bo ta bendishoná, oh Dios, nos ta bin ku Misty Cavan Arnold. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Danki pa bidi Misty Cavan Arnold den mente aki. Danki, Señor, oh Dios, pa pa bidi Misty Cavan Arnold asi den mente aki. Bendishoná ta Misty Cavan Arnold den mente ki ta te poder di bo, e gloria di bo, tur kos di abo. Riba bida di Misty Cavan Arnold ku e poder grandi, algu nobo a sosodé. Bendishoná Mística Van Arnold ta o Dios ka bini huntu ku nos Tata pa bo poder, pa bo gloria, pa algu nobo sosodé den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Danki, o Dios, pa e palabra grandi ka bira bibu den bo bida. Danki, o Dios Tata, ku Mística Van Arnold ta bini. Laga nos tur grita na Dios Tata, danki pa bini bida di Mística Van Arnold. Danki Señor o Dios pa bo poder, Tata. Danki o Dios, Tata, pa mistica su yunan, su nietunan. Danki pa su cas, danki pa su ser kerí. Danki o Dios cu tur dia tin cu dobla tur lenga, tin cu confesa con bon Dios ta. Danki pa e pas den su cas. Danki o Dios pa e sabiduria cu bo ta duna mistica tur dia di nobo. Danki o Dios, Tata, el a comprende o Dios cu tabata Dios Alfa Omega cu ta e poder ta bin di abo. Gloria na Dios, Señor. Bendiciona, oh Dios, Tata Mistica Van Arnold Time Inta ki Tata, oh Dios, hunto cu nos dilanti bo trono, Señor, caminda Spiritu Santo take atmosfera over, mas ora caminda ta den e nomber di Cristo Jesus, Mistica. Un dia bendiciona pa bo, oh Dios. Oh Tata, danki, oh Dios, nos ta mira tin un ruman ki Natalia Cavaleri. Aleluya. Gracias, Señor. Padres, gracias, los damos toda la gloria, toda la honra a ti, Señor, oh Dios. Tan gracias para los, para los, para los hermanos para la hermana, para la hermana Natalia Cavaleri, oh Dios de gloria. Gracias, oh Dios, para la vida de Natalia Cavaleri. Das gracias para sus hijos. Gracias, Señor, oh Dios, para la casa de Natalia Cavaleri. Das gracias, oh Dios, para tu unción en la vida de Natalia Cavalera. Da gracias, oh Dios, llamamos por el sangre de Cristo, el sangre de Cristo, oh Dios, a la vida de Natalia. Gracias, Señor, oh Dios, para la hijo de Natalia, oh Dios, Tata, recibe el sanación. El sanación, oh Dios, porque Dios, el, Dios es el doctor, arriba todos los doctores. Gracias, Señor, oh Dios, para el poder del Espíritu Santo en la casa de Nataniel, Natalia. Gracias, oh Señor, oh Dios, para el guía de tu Espíritu Santo en esta mañana en la casa de Natalia. Bendiz, bendiga, bendito sea el Señor en tu vida, Natalia. Recibe el poder del sangre de Cristo Jesús en tu vida ahora para recibir el sanación. Y llamamos al gloria de Dios en tu casa, en tu vida ahora. Date en el nombre de Yeshua, en el nombre de Yeshua, alabamos y glorificamos tu nombre en el vida de Natalia. Oh, Tata, gracias para tu Espíritu Santo. Ahora, en cada situación de la vida de Natalia. Padre, Padre amado, gracias. Para darte toda la honra y gloria en la casa de Natalia. Dan gracias, Señor, para el control del Espíritu Santo en la casa de Natalia. Oh Dios de gloria. Gracias, oh Dios, para tu poder en esta mañana en la casa de Natalia. Natalia Cavalieri, recibo, recibe, recibe el, el poder del Espíritu Santo. Recibe sanación, sanación en tu vida. Y proclamamos el sangre de, la, de, de Jesucristo en tu vida. Aleluya. Gracias, Señor, para el corazón de Natalia, que, te, que reciben el, el poder del Espíritu Santo y, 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 para, y para recibir la sanación también. Gloria al Señor. El Espíritu Santo comprende toda la idioma y oración del justo que viene del corazón, viene del corazón, llega limpio y justo y todo Dios lo va a contestar en la oración y algo va a suceder en tu vida hoy, en tu casa, vida de tus hijos, en tu vida y todos los dolores, sufrimiento, tenía que ir. Tenía que ir. Y ahora proclamamos vida en tu casa, en tu vida y en vida en tus hijos. En el nombre de Cristo Jesús. Aleluya. Dios te bendiga, hermana. Aleluya. Gloria a Dios. Tata danki, Señor, oh Dios, pa nos ruman Kasaf Bernadina. Bendiciona ta Kasaf Bernadina den mente ki rumannan. Asina nos ta bai, ta bin spañó, ta bin inglés, ta bin nos ta Espíritu Santu ta den e corazón, den mi bida. Kon ku mi resa, kiko mi resa, Dios si sa. Kiko mi resa p'e, anto e ta ministrá, e ta manifestá, e ta kontestá. E trabou ta hasi pasobra e alma bini p'e orashon. E por ta ki lenga ke ke, e por ta arabir, e por ta chines, e por ta. Pero e kurason ku ta elevá e orashon puru, ta Dios ta hasi orashon, un ta ami. E si sa. Unda e poder tin ku yega? Pasobra sin papia mes, e sanashon a tuma lugá. No lubidá e soldá ku a bin serka Hesus sin papia ku Hesus ainda. Hesus di kuné, E sanashon a tuma lugá kaba. Sin papia, pero e boluntat di e kurason, e orashon así, ménos palabra, pero e puresa. Algu ta sosodé na e deseo di e kurason ku a bini limpi pa pidi orashon. Aleluya! Hermana Natalia, risibi loke Dios tenia ke hacer hoy en tu bida, un sanashon kompleto. Aleluya! Gloria na Dios. Tata, danki Señor, oh Dios, pa nos ruman, oh Dios, Adrian Bernadina. Bendishoná ta Adrian Berria den mente ki Tata ka bini huntu ku nos. Tata bengrandesé bo nomber na bo tur honor i gloria. Aleluya. Tata danki Señor oh Dios e palabra e poder di abo. Danki oh Dios Tata tremendo bo ta. Tremendo bo ta Señor oh Dios ku Adrian sa oh Dios konhuntamente ku tur su rumannan den un akuerdo. Rumannan e hendenan ta drenta hopi liye. Kuarda bon rumannan e hendenan ta drenta hopi liye. YouTube ku Facebook anto hopi liye ora bon ku mi ku mi tarda pa resa bo nomber pero mi tin bo nomber si memorisa ku mi ta bin p'e no bai keda amen pasobra bo tambe ta tuma parti bo presencia Señor hunto ku nos den e grupo e ta bai muchu liye gloria na Dios tata Adrian Bernardino bo tin un dia tremendo un dia glorifica un dia ku bo a bin hunto ku nos den akuerdo den un den presencia di Dios den un akuerdo di oracion algu tin ku sosode. Abri bo kurason pa risibí di Dios, aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Bendiciona, bendiciona, bon bon Kenneth, Dios bendiciona bo Kenneth, asina mes. Gloria na Dios, Kenneth, bo ta bendiciona, oh Dios di gloria, asina ki Randolph bo tambe, oh mira ki Randolph. Gloria na Dios, Randolph bendi, bo bendiciona bo tam, nos rumannan tur. Na spañó. Na spañó ta sostené orashon. Randolph na spañó, Kenneth na spañó, asina ki ta sostené e kurpa. Aleluya, nos tur ta leef mee. Bendishoná bo ta. Shannon Argelia, oh, kuminda bo mama pa nos. Zenaida Argelia, oh Dios, Zenaida, bo ta bendishoná. Bo t'ei, nos sa bon bo, aleluya, bendishoná bo ta asina, aleluya. Gloria na Dios Tata, aleluya, Tata Santu, danki, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, Adriano, bo ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, e plan di Dios den bo bida ta bendishoná, tur lokual ku sosodé. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. E poder ta grandi, e poder ta glorioso, e poder ta un plan di Dios ta limpi i puru. Pa e trabou di Dios kontinuá den bo bida. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Danki Tata, oh Dios, tremendo Dios ta, ruman. Tremendo Dios ta den mente ki, aleluya. Permiti Dios sigui ministrá. Aleluya. Yes, aleluya, gloria na Dios y Señor. Ministranos, Dios poderoso. Ministra, oh Dios, nos Dios. Nos Dios tremendo, ah Dios, nos Dios de Abraham, Isaac y Jacob, aleluya. Gloria na Dios, Tata Santo, danki, oh Dios. Tu meinta tremendo, aleluya. Gloria ni Dios humano, lubida de meinta. Meinta trempan, así que nos arriba YouTube Live. Y Sergio mi ta bendicionar arriba Facebook Live. Adon riba Radio Frecuencia di Cielo, Sintonía Radio Frecuencia Live, aleluya. Ahí va a son riba radio. Tremendo, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, aleluya. Tata Santo, danki, oh Dios. Aleluya. Tata, sin bo poder, oh Dios, ta ministrando den mente, ki tremendo. Nos ta tur ruman kaba, tur ruman nos ta, nos ta reza, nos, esunnan kapai. Ruman, esun ku, ku bon tende bo nomber, presenta bo mes, pasobra e ta bai liye. Aleluya. Gloria na Dios. Presenta bo mes atrobe, Tata Santo, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa kada un famia di nos. Danki Tata, oh Dios, pa kada, pa kada un ruman di nos. Danki, oh Dios, pa kada un konosí, un ser kerí di nos, Tata, ku por ta den hospital, den hospital drumí, den, den verpleeghuis, unda ku e por ta na kas drumí. Tata, oh Dios, nos ta yama Bo danki. Nos ta yama Bo danki, oh Dios, ku nos por trese nan dilanti Bo trono, Señor, oh Dios. Tata, oh Dios, pa nan no sinti nan nan so, pa nan sa, oh Dios, ku tin un grupo, pa nan sa, oh Dios, ku tin un organisashon, pa nan sa ku tin un akuerdo di orashon. Ministerio mi ta bendiciona tur mente, oh Dios, dilanti bo pa nan tur, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, Tata. Tata, oh Dios, derrama bo sanger. Derrama bo sanger, Señor, oh Dios, camina cada un familia, ta cada un ser querido ta drumi, Señor, oh Dios. Tata, oh Dios, Tata, laga bo laga e man di Jesus ta riba nan oki. Tata, laga, oh Dios, Tata, nan ricibi cosnan nobo, sanacion cu tin cu tuma lugar, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo, Dios, Tata, ministra, oh Dios. Laga bo poder grandi yega, oh Dios, camina mande nun por yega, Señor, oh Dios. Tata, nos ta trece caso, cada un caso, oh Dios, cada un situacion, cada un cas cu verdriet, cada un caso, oh Dios, cu desunion, cada un caso, oh Dios, di nos nacion, nos idioma antianonan, oh Tata, cu Tata cu tin desunion. Oh, Tata, ke Tata no ta na kas. Tata, ku e matrimonionan ta kana bon mas. Tata, ku kada yu, oh Dios, ta fo'i kas. Kada preokupashon, oh Dios, den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios di gloria. Posishoná bo mes, Señor, oh Dios. Posishoná bo mes, Señor, oh Dios, pasobra bo ta e Dios di pas. Bo ta e Dios Yehova Shalom. Tata, oh Dios, yega, oh Dios, kaminda tin desunion, Señor, oh Dios. Tata, nos ta bin ku kada matrimonio, oh Dios, Tata. Kon ta funshoná, o Dios, manera bo, manera bo ke. Kada matrimonio, o Dios, Tata, kaminda, o Dios, Tata. Nos a kere, o Dios, Tata, pero Tata, ministrá, Señor, o Dios. Ministrá, o Dios, Tata, pa e lo, lokual ku ta di abo sosodé, Señor, o Dios. Nada, nada di hende, Señor, o Dios. Tata, pa bo poder ta grandi, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, nos ta grita na bo. Ministrá, Señor. Ministrá den mente aki, Señor, oh Dios, en el nombre di Cristo Jesús, oh Dios di gloria, aleluya. Ministrá, Señor, oh Dios, bo, bo palabra ta grandi, Señor, oh Dios. Den el nombre di Cristo Jesús, oh Dios, danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, Tata, abo ta Dios Todopoderoso. Danki, Señor, oh Dios, Tata, lo cual nunca va papi, nunca por querer na mitad. Den el nombre di Cristo Jesús, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Oh Dios, bo palabra, Señor, oh Dios. Bo palabra me inta aquí, Señor, oh Dios. Tata, danki de me inta aquí. Nos ta bini junto, Señor, oh Dios. Den el nombre de Cristo Jesús, ku te autor di nos fe. Nos ta lanta, oh Dios, i pa establesé nos derecho i dominio. Den e region ku nos ta nos ta biba i e teritorio ku nos ta biba den dje lo ta marká komo un domein di Kristu Hesus dor di e evangelio ku ta ser ministrá dor di nos. Na bo, Señor, o Dios, dor di nos, dor di tur ku ta rònt di nos, den e nòmber di Kristu Hesus, Tata. Tata, dun di akuerdo ku e buki Daniel kapítulo nuebe versíkulo kuater, Ku bo ta e úniko Dios grandi i poderoso ku ta warda su aliansa i su miserikòrdia na tur esnan ku bo ta stima i tur esnan ku ta warda bo mandamentunan i bo statutonan. O Tata, ta meskos tambe bo ta bisa den e buki Lamentashonnan, kapítulo tres, versíkulo bintidos ku bintitres, ku tur mainta bo miserikòrdia i bo kompashon ta nobo nobo den nos bida. Aleluya! Tata, laga bo grasia i bo miserikòrdia prevalesé riba nos bida. Riba bida di nos yunan, riba bida di nos ser kerinan, riba bida di nos kas, riba nos matrimonio, riba tur kos, o Dios Tata, nos ta deklará den e mainta aki ku nos tin pasenshi i ta liber pa nos orashonnan por subi yega den e reino supernatural. No lo ku no keda mará na tera pasobra ta para skibí ku orashonnan di e hustu lo lo ser kontestá, o Dios di gloria. Poderoso bo ta, Señor, o Dios. Poderoso bo ta, Tata Santu. Poderoso bo ta, pasobra e gloria ta di bo. Tata, nos ta bini huntu den e mainta aki, den un akuerdo, den un spiritu di bèrdat, huntu ku Yeshua Mashia, dor di e poder di dje ku ta biba den nos. Nos ta deklará ku e unshon di dje ku ta kibra tur yugo, lo habri tur portanan i ku ta asigná su angelnan pa reforsá nos segun nos ta avansá den nivelnan nobo, den dimenshonnan nobo, teritorionan nobo, na e propósito di Dios ku Dios tin pa nos den nos bida. O Dios di gloria, aleluya, Tata, nos ta bin den e mainti ke den un akuerdo ku e Korte Supremo di shelu i nos ta deklará ku nos ta kuriendo e bon kareda sin Tal den un lokanan selestial huntu ku Yeshua Mashiach, Dios Tata, nos ta dekretá i deklará den e mente aki ku tur lokualnan ku ker bin nos dilanti, ku ke stroba nos, ku ker bira un pia di tropieso den nos kaminda, den nos kaminata den e dia djawe, o Dios, lo ser mará na tera aki bou. Meskos asina lo ser mará den shelu tambe. Tata, laga los bo spiritu santu pa ta nos guia kompletu den e dia djawe, o Dios di gloria. Tata, nos ta ordená den mainta aki pa e poder di enemigu wòrdu kibrá for di nos bida, for di bida di nos yunan, nos nietunan, nos ser kerí, tur e ministerio kompletu, o Dios di gloria, aleluya, bendishoná bo ta Tata, aleluya. O Dios, ministrá, Señor, o Dios, bo palabra kompletu, o Dios, den e mente aki, Tata. Tata, den e mente aki e poder di enemigu lo wòrdu kibrá for di tur matrimonionan, for di tur relashonnan entre parehanan, wòrdu kibrá for di tur famianan. Ku tin desunion pa hopi tempu os a trese pas e Jehová Shalom. E poder di enemigu wòrdu kibrá entre yunan i mamanan i tatanan pa tin pas, un relashon nobo, aleluya, fresku. O Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Shairon Yanga, aleluya. Bendishoná bo ta Shairon den mente kitá o Dios ka somete su mes, ka somete su mes o Dios n'e poder di Dios, e poder divino. Tata ya bini huntu ku nos, Tata o Dios bin p'e pan di kada dia, ku te presensia o Dios di abo huntu ku tur su ruman den unidat un akuerdo di un orashon kompleto. Limpi puro Señor o Dios. Tata o Dios bin na bo trono di gloria Tata nos tur o Dios ta grita na Señor Tata tanki o Dios pa bini ruman nos ruman Shairon Yanga Danki Tata o Dios Shairon Yanga o Dios su yunan su ser keri su ministerio e boluntad di abo completo den su bida awe Danki o Dios e palabra ku a bira bibu den su bida. Danki o Dios e potenshal di abo den su bida ku el a komprondé ku el a e lus a resplandesé na e propósito ku bo tin p'e. Danki o Dios e kareda o Dios ta yen bataya, yen o Dios persekushon pero e sa di esei tin viktoria. Danki o Dios ku e portanan tur ku bo a sera i e portanan ku bo a habri ku ta nobo o Dios ku nunka mas lo sera. Danki, o Dios, e kaminda, o Dios, di prioridat, di prosperidat, di éksito ku bo tin p'e. Gloria na Dios Tata bo gloria. Gloria na Dios Tata tur kos diabel den su bida. Gloria na Dios ku taba yam'é un te hende yam'é. Gloria na Dios Tata e kurason ke el a someté o Dios e kurason ka ser kambiá. Tata o Dios di Ezekiel Ezekiel 36 26 ku tur kos ta nobo nobo. E kurason di piedra ku bo saka e kurason ku ta kompleto awor bo awor bo buta e kurason nobo nobo. Yen di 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 karni o Dios yen e Spiritu Santu mansu. Aleluya! Den e nomber di Cristo Jesus, Shairon, bo tin un dia bendishoná. Kubrí bo dje sanger yen sabiduria i konosementu. Bo yunan ku bo nietu, bo yunan ku bo ser kerinan tur, tur bo famia yanga kompletu lo ta kubrí ku e sanger di Cristo i lo tur lo ta den e sombra di Todopoderoso. Huntu ku bo yega Shairon lo ta un bendishon pa tur ku ta rònt di bo. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, danki p'e bida di Shairon yanga den mi intik. Aleluya! Gloria na Dios, nos ta bin ku nos ruman Shudela. Shudela nara, aleluya. Gloria na Dios, Tata, ku abo Spiritu Santu ta guia Shudela. Huntu ku nos den bo presensia. Huntu ku nos, Tata, ku e rumannan tur, oh Dios, ministerio mi ta bendishoná. P'e por risibí, oh Dios, e gloria. P'e por risibí e bondat. P'e por risibí e bendishon. P'e por risibí tur kos, oh Dios, ku ta di bo den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Juda el a risibí den e mente aki ku lokual ku Dios tin ku ministrá tur diabel den bida den bida di Sheremi, den bida di Sem. Danki Tata, o Dios, ku Juda el a bini abo tur honor i gloria huntu ku nos, anto nos tur ta yama na Dios. Tata, danki Señor, o Dios, pa bida di Juda el a nara di Amsterdam. Danki Tata, o Dios, pa e pan di kada dia ku ta bin ku ta bo presensia huntu ku nos. Danki pa su ser kerí, oh Dios, pa su yu, oh Dios, danki pa su kas kompleto. Danki, oh Dios, e sa, oh Dios, ku tabata Dios di tur mente, Dios Tata, ku bo ta ministrá, oh Dios, kaminda mande nun pa yega. Bendishoná Shudela ta e mente aki, oh Dios, ku nos tur konhuntamente menshonando nòmber di otro den nos orashon, pa e palabra di Dios bira grandi anto ministrá den bo bida, Shudela. Aleluya! Tata Santu, danki, oh Dios, ku tabata ministrá un te hende. Danki, oh Dios, ku ta bo palabra no ta nada di hende. Danki pa sabiduria i konosementu ku su djal ta di ta risibí den momentu ku den su kas. Tata, e poder di abo e angel ta subi ba. Papia na Dios, su djal a manera tur e rumannan. Nos tur ruman den orashon awor aki. Orashon pa bo nesesidatnan. Orashon ku Dios ke lokual ku bo ke pa Dios hasi. Sigui bo papia na Dios, su djal, pasobra bo ta bendishonando bo. Nos tur ta den un akuerdo. Aleluya. Tata danki, o Dios, di un akuerdo den mainta aki ku nos ta dekretá i deklará pas i pas di Jehová Shalom den kada kas, Señor, o Dios. Tata, laga nos yunan, nos nietunan i nos ser kerinan tur sinti un toke speshal den e mainta aki, den nan kaminanta derariamente. Kaminda tabata ministrá, o Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Luis Wout. Aleluya! Bendishoná ta Luis Wout tambe, o Dios Tata, ka tende na bo, Señor, o Dios, ku a ku a ser guiá dor di bo Spiritu Santu ka bin ku tur su rumannan den unidat i un akuerdo, Señor, o Dios, pasobra e sa, e sa ta ki bendishoná ta, o Dios, ora ku a e ta porta, e ta porta ku e evangelio ku ser ministrá tur mente ta ministrá dor di dje den e famia Wout kompleto, den bida di Doris Wout, den bida di Chino Wout, den bida di Angelo, den bida di Papi, den bida di tur e sobrá Woutnan ku tin na Amsterdam. Na Kòrsou, un tur parti Hulanda den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, danki pa bo ta bin pa su pan di kada dia, ku ta den bo presensia huntu ku tur su rumannan, e rumannan tur, o Dios, laga nos tur grita na grita na Dios den unidat i un akuerdo. Danki Tata, o Dios, pa bida di Luis Wout. Danki, o Dios, pa bida di Doris Wout. Danki, o Dios, pa tur e Woutnan. Danki, o Dios, pa e boluntat di abo den bida di Wout awe. Danki, o Dios, manera bo palabra ta bisa, anke tur kos ka sosodé ayera, anke tur kos ka sosodé mainten, pero e kompashon ku e miserikòrdia Ta tur mainta di nobo, pasobra Dios ta bisa esei den Lamentashon kapítulo 3, versíkulo 22 ku 23. Kiko tur kos ku por a sobra i soseder ku den mainta aki, pero e mainta den un akuerdo, kaminda tin poder, kaminda tin mas ku dos, bo ta den viktoria. Nos tur ta den viktoria. Bendishoná ta Luis Wout ta awor aki huntu ku nos dilanti e trono, kaminda kaminda su protekshon, Kaminda su kos, tur kos ta bin di su man dre, di e, e man dre, e, e man drechi di e trono, den nomber di Cristo Jesus. E palabra, e palabra ta bendishoná, e palabra ta tremendo, e palabra ta glorioso. Luis Wout, e mente ki bo tene bendishoná, e mente ki den bo trabou, unda ku bo ta, unda ku bo yega, e poder di Dios ku ta ministrá tur di bo, tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá i grita na Dios. Danki Tata, o Dios, pa e lus ku ta resplandesé riba bo woud. Danki pa e trabou di Dios ku bo ta hasiendo segun e tempu di Dios, segun Dios su boluntat. No lokual bo ke. Danki ku bo komprendé Dios su yamada den bo bida. Danki ku bo sa ku tin lus ta resplandesé riba bo bida. Bendishoná bo ta e dia djawe. Bo tin un dia tremendo, e diestres di novèmber 2025 djawe. Bo ta bendishoná Luis. Tene tur di Notre Dame algu nobo ta bin sosodé. Na slenga di un Spiritu Santu, un spiritu limpi i puro. Ki ora ku bo kanda riba kaya, bo mester enkontrá un hende ku bo por engrandesé Dios su nòmber. Esei ta trabou di Dios. Hunta ku bo yega den kualke hospital, ken ku ken ku bo papia ku nan, ke ta lastu oranan di nan, nan tur ta konvertí pasobra esei ta un yamada den bo bida. Para pa Dios. Den e nòmber di Kristu Hesus, ta puro anto limpi, Luis. Un dia bendishoná pa bo. Kubrí ku sanger di Kristu bo bida kompleto, bo kas, bo hout kompleto. Den e sombra di e Todopoderoso, mil por kai na bo banda rèks, 10,000 na bo banda links, pero esaki bo Luis e no por yega pasobra e outoridat di Kristu ta biba den bo pa bo trapa riba kolebra ku skarpion i yega i ten viktoria tur dia. Yen di prueba Yen di, yen di prueba, yen di persekushon, pero esei ta e kaminda di Kristu ku Pablo a gana. Nos mester tene pa nos sa ku nos por yama e palabra viktoria. Sin e prueba ke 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 ku e persekushon bon por papia over viktoria. Viktoria nos ta grita riba dje pasobra nos ta toña e prueba. Aleluya! Gloria na Dios, aleluya. Tata danki Señor oh Dios. Danki oh Dios pa den mente ki Señor oh Dios e palabra di bo ka bira bibo. Algo nobo ka sosode. E palabra ku ser ministra den bo den bo bida ka danki oh Dios tata e mente ki e mente ki nos ta bin ku nos ruman popi pasial. Bendishoná ta popi pasial e mente ki e palabra di Dios ka bira bibo. Algo nobo ka sosode. Oh Dios di gloria bendishoná bo ta popi mente ki tata e mente ki E palabra di Dios ka bira pibu. E palabra di Dios ka ministrá den bira pòpia ta yega un kaminda manda den por yega. Anto lanta e fe i soña pasobra ta Dios ta lanta bo. Bo mester wèker pòpia no sa. Danki Tata ku pòpia ta bin. O Dios Tata pa e ministerio mi ta bendishoná. Ministerio mi ta bendishoná o Dios ku bo palabra ta bibu ku algu nobo a sosodé. Den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendishoná bo Tata te mente ku e palabra ta tremendo. E palabra ta bendishoná. E palabra, o Dios Tata, ku Papi komprendé ta bin pa e pan di kada dia, e pan di kada dia, Tata, ministrá, o Dios, ministrá den bida di Papi, Señor, o Dios. Ministrá den bida di Papi, o Dios, pasobra e palabra di bo ta bibu, Señor, o Dios, den drachten, algu tin ku sosodé, algu a yega a sosodé kaba ora ki Papi, e Spiritu di Dios ta einá nan. Papi na Dios, Papi shelu ta bri, pasobra, Papi, nos ta bai menshoná bo nòmber dilanti e trono den un akuerdo, ruman, laga nos yama Dios danki pa bida di Papi. Danki Tato Dios pa bida popi su yunan, su nietunan. Danki Tato Dios e boluntad di abo den bida popi den mente aki. Bendiciona popi ta den mente ki e palabra di bo ka bira bibu ku nada ku e palabra di bo ka bira bibu ku e palabra di bo o Dios Tata e palabra o Dios ka yega un kaminda manda den pueblo den bida popi di transforma tur kos. Danki pa popi su yunan, danki pa popi su nietunan. Danki o Dios pa e poder di abo den bida popi. Bendishoná papi ta mente ki ta te palabra o Dios tata o Dios te yega un kaminda mande no por yega den e nomber di Cristo Jesus o Dios di gloria aleluya. Danki Señor o Dios e palabra di bo ta bibu danki o Dios tur kos ta kontinuá ku ta di Señor den bo bida danki o Dios e porta ku bo ta papi ku ta e boluntat di Dios ku ta guia bo un kaminda Mantende un poyega den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Bendiciona, oh Dios, bo ta, Señor, oh Dios, cu por bisa cu plica sanger di Cristo, su oracionnan di e hustonan cu ta yega dilanti Señor. Den e nomber di Cristo Jesus, bo ta bendiciona, papi, bo yunan, bo nietonan, tur locual cu tin cu sosode awe ta den bo, den e presencia di Dios den bo bida, papi. Aleluya! Ricibi locual cu Dios tin pa bo. Bo ta bendiciona. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Para murata sneaky rumannan. Ta bin un bes. Amén. Gloria na Dios. Ta bin un bes, ruman. Man, sostene otro, sostene otro. Gloria a Dios. Mano saca, pero esaki mester te. Aleluya. Gloria na Dios. Tata, danki Señor. Danki Tata, oh Dios. Ruth Mila Medani, bo te. Gloria a Dios. Danki Señor. Danki Tata, oh Dios. Nos ruman Ruth Mila Medani de mente ki, oh Dios di gloria. Ruth Mila, bo te. Kami saco bo te. Rutmele Medani, rumannan ta Rutmele Dani ta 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 fe komienso ku nos. E promé dia, promé ku nos a kuminsá ministrá, Rutmele Medani ta ku nos kaba. Amen. Rutmele Medani La Cruz. Aleluya. Nos tine den orashon, nos tine ta semper den orashon pasobra ora bon e karera no ta fásil, e karera ta yen prueba ku yen kos den dje, yen persekushon, pero Rutmila, gloria na Dios, Rutmila laga mi sa ku bo tin. Laga mi sa ku bo ta ei pa bo haña bo orashon tremendo. Aleluya! Gloria na Dios! Tata, nos ta bin ku nos ruman n'e meinta aki, Señor, o Dios. Giovanni Valentin, bo ta ei? Aleluya! Gloria na Dios! Tata, danki pa bida Giovanni. Danki, Señor, o Dios. Tata, Giovanni Valentin huntu ku nos den meinta aki pa bo poder, bo gloria. Tur kos di abo, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, o Dios, Giovanni Valentino mente ki diestres di novèmber, guiá dor e Spiritu Santu, biniendo tur mente ku bo rumannan glorioso. Giovanni Valentin, Tata Santu, danki, o Dios, ku Giovanni Valentin sa i a komprendé ke e ta bin pa su pan di kada dia huntu ku nos. Den bo presencia, aleluya. Gloria, gloria na Dios, Giovanni, me inta ki bo tene tremendo. E me inta ki, oh Dios, gloria na Dios, tata, danki. Danki, Señor, oh Dios, pa bida Giovanni. Danki, oh Dios, ku Giovanni sa, oh Dios, bo palabra ka bira prioridad den su bida. Bendicionado Giovanni Valentino me inta ki tata palabra di bo ka bira bibo, ku algo nobo sosode. Den e nomber di Cristo Jesus, Spiritu Santo ku ta move den e peloton di ministerio mi ta bendiciona. Nos tur ta den hoogvliet spiritual huntu ku bo pa engrandesé bo nòmber, Dios su nòmber. Na Dios tur honor i gloria den bo kas. Aleluya! Gloria na Dios! Papia na Dios, Giovanni. Laga nos su grita na Dios, Tata, danki pa bida Giovanni. Aleluya! Giovanni, gloria na Dios. E palabra di Dios ta yega te serka bo. Tata, danki, oh Dios, pa transformashon spiritual. Danki, oh Dios, pa boluntat den su bida. Danki, oh Dios, algu nobo. Bendiciona bo tata te mente kita te poder di abo den bida Giovanni Señor o Dios algo nobo a sosode e palabra di bo Dios tata o Dios ka guia Giovanni poco poco o Dios sanando kitando fei tur cos ministrando den su bida aleluya gloria na Dios bendiciona bo ta Giovanni e Valentina mente ki e palabra ta grande en tu pibo aleluya gloria na Dios un dia bendiciona bo Giovanni aleluya. Gloria na Dios, rumannan asina. Rutmila Medani, bo tei? Aleluya. Laga nos wak bo. Konta. Aleluya. Gloria na Dios. Tata danki, Señor. Danki Señor oh Dios pa e momento ki e mainta ki ta un mainta tremendo. Un mainta bendiciona Señor oh Dios Tata. Un mainta oh Dios ku ta bo palabra ta prioridad. Un mainta oh Dios ku abo bai dilanti tur kos kaba oh Santo bo ta. Danki Tata oh Dios Santo bo ta Señor oh Dios. Ministra Señor oh Dios kaminda manda e number a yega Señor oh Dios. Tata laga bo poder ta grande anto poderoso Señor oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Acá Dios tiene un palabra más tremendo mes. Aleluya. Entonces, mi quiero hermano como de palabra tremendo. Gloria na Dios, Rutmila. Aleluya. Aleluya. Tata, tanta, danki, Señor, oh Dios. Danki Señor oh Dios Tata e poder di abo Señor oh Dios Tata Danki Señor oh Dios manera Rutmila ta bisa e gloria ta di Dios Danki Tata pa Rutmila Bedani kabil la cruz ka bini hunto ku nos Señor oh Dios El a bini Señor oh Dios hunto ku su ruman Rutmila hoy mi ta konta e rumannan tur prome ku nos a kuminsa ku e pèrtad aki bo tabata hunto ku nos kaba amen. Gloria na Dios. Primero ku nos kuminsá ku tur kos. Pero e kareda no ta fásil, e kareda ta yen prueba, yen persekushon. Nos ta yama Dios danki pa viktoria di tur meinta. Danki Tata ku Rutmira ta huntu ku nos tur meinta. Danki Tata, oh Dios, Tata ku Rutmila ta ta huntu ku nos tur mente, Señor, oh Dios, e palabra, e e grasia tur kos di abo, Señor, oh Dios, ka gui'é den mente aki. Gui'é den mente aki, Tata, pa bini huntu ku nos pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria. Pasobra e palabra ta di bo, Señor, oh Dios, e palabra, oh Dios, ta di nuende. E palabra ka bini, oh Dios, ka gui'é, oh Señor, oh Dios, ka bini pa e pan di kada dia huntu ku nos, oh Dios, den unidat, den un akuerdo, den kaminda, oh Dios, ta ta bo ta ministrá, kaminda tin poder. Kame tin orashon huntu, kame tin hopi ruman ta sostené otro, anto menshoná nòmber di otro. Danki Tata, o Dios, Tata, e poder di abo den bida di Ruth Miller den meinta ki Tata, o Dios, ku ta ministrando, o Dios, den su kas, den su ser kerí, rònt di dje kompleto, es bida di su yunan kompleto. Bendishoná ta, Señor, o Dios. Laga nos tur grita na Dios, Tata, danki pa bida di Ruth Miller Medani La Cruz. Danki Señor, oh Dios, Tata, bidi bidi Ruth Mila, bidi Ruth Mila Medani La Cruz, danki pa bidi su ser kerí, danki pa bidi su kasá, danki pa pastor di kas, danki pa su yu, su nietonan. Danki pa sabiduria i konosementu tur meinta. Danki, oh Dios, ku tabata ministrá un ta hende ta ministrá. Danki, oh Dios, pa e rèspèt ke tin pa bo palabra, pa bo presensia, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, Tata, ku bo ta siña poko poko, oh Dios, di e fuentenan tur ke tin ku tende di dje. Danki, oh Dios, ku bo lo tene selo, oh Dios, pa bai resa bo palabra i komprondé profundidat, komprondé revelashon dje palabra, ku tur ku ta kuadra ku otro. Gloria na Dios Tata ku Spiritu Santu ku ta duna sabiduria, o Dios, bin biba den su bida, den su kas, ke por komprondé tur lokualnan, o Dios, ku ser ministrá den bèrdat den su bida, ke por komprondé posishon di dje, posishon di su pastor, den nòmber di Kristu Hesus, o Dios, ke por tende un fuente pa risibí kana yega un kaminda bo ke pa yega. Danki, o Dios, pa profundidat di bo palabra ku ser revelá. Danki, o Dios, pa konosementu, o Dios, di bo di abo den su bida. Danki, o Dios, Tata, pa e kanal ku abo ta usa ami komo mi kasá profeta pa ministrá den su bida, den su kas, unda ke yega, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná. Den e mente aki, kubrí bo dje sanger, bo yu ku bo nietonan, bo kasá tur éksito i prosperidat, i un un spiritu di obedensia ta ministrando den bo kas awor aki. Permití Dios ministrá den tur situashon, den tur kos. Amèn. Gloria na Dios. Bo ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Mira, bo ta Luis Wout, bai poko poko riba bicycle, ruman. Gloria na Dios, korda. No duna enemigo niun chance. Dios te dokter riba tur dokter, Dios kumpli ku un kos, e ta bon tremendo. Danki pa sanashon den bida di Luis, oh Dios. Danki, oh Dios, pa Luis Wout tremendo, oh Dios, e sa ku ta un bida di persekushon, e sa ku ta un bida di prueba. Sin e prueba, sin e per, sin e persekushon, bo no por bisa bo ta tin viktoria. Viktoria ta ora bo konosé e bèrdat, anto e bèrdat ta Kristu Hesus. Kristu Hesus ku a bin kompleto pa siña bo biba, siña nos biba, siña nos kon ta kana den viktoria. E bida no ta fásil, pero den Kristu bo ta vensedor, mas ku vensedor. Aleluya! Bo ta bendishoná nos ruman Luis. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, mi rumannan. Mi tin e aleluya! Gloria na Dios! Ora santo robos. Araba sente rebesi. Danki mi ruman Luis. Danki pa e palabra di enkurashamentu. Aleluya. Pasobra nos ta mas ku viktorioso. Aleluya. Gloria na Dios. Si Señor. Oh, nos ta mas ku viktorioso. Aleluya. Rumannan, mi tin e palabra, e palabra ku ta bini for di bukinan di Eskla, Eksklesiastas, Esklesiastes, Esklesiastes, kapítulo seis, no, kapítulo sinku, e palabra bibu ta fuerte, tende ki Dios ta bai papia, mi rumannan, tende bon. Dios ta papia huntu ku nos awe. Buki di Esklesiastes, Esklesiastes, anto kapítulo 5. Ban pa nos tende ki Dios ta e papia di su presensia. Tende bon. Esklesiastes, amen, kapítulo 5, versíkulo 1. Wak pa bo tine, anto bo kòrt'é bon. E palabra ta bisa, Warda bo pasonan ora bo ta bai na e kas di Dios. Warda bo pasonan ora bo ta bai e kas di Dios. E palabra di Hus ku ta bisa, Warda bo pasonan ta nifiká wak bon. Wak bon, paga tinu, nada pa loko, rèspèt, hopi kos tin den dje. Wak bo pasonan. Kuidou kon bo ta bai kas di Dios. Ta kas di e Tata riba tur tata. Ta e kas kaminda e Dios ku a krea bo, e Dios ku a buta bo kaminda bo ta ei. Bon por bai pa loko, bo mester tin temor, bo mester tin miedu pasobra ku ainda bo tin kosnan ku bo ke pa ñuende sa, bo mester tin temor. Bon por bai pa loko, bon por bisti pa loko bai. No iglesia, e kas di Dios, e presensia di Dios, e meinta ku bo ta den dje aki, den e presensia di Dios. Bo no por bai pa loko, bo no por ta pa loko. Bo tin ku wak pon ki bo ta papia, no papia pa loko. Nta mi ta bisa, tende kiko ta bisa. Warda bo pasonan ora bo ta bai na e kas di Dios i hala serka pa skucha. Hala serka pa skucha. Pa bai e kas di Dios, e presensia di Dios ta pa salbashon di bo alma. E presensia meinta aki, salbashon di bo alma, tende bon kiko ta ser ministrá, tende bon e orashonnan ku ta ser papia, papia bon lokualnan ku bo papia limpi den bèrdat. E presensia di Dios ta isti ki bèrdat. E e presensia di Dios ta isti bini pa algu sosodé. E presensia di Dios ta bini pa algu sosodé. E presensia di Dios ta bini ku rèspèt. E presensia di Dios ta bini kaminda un fuente, kaminda bo ta risibí kambio den bo bida, kaminda algu ta sosodé. Bon por bai bèk manera bo a bini den presensia di Dios. Pasobra bo kuminsá ku e buki di Eksodo. Ban kuminsá e buki Eksodo kapítulo tres, versíkulo sinku te nuebe. Kue bo ta sa ki Dios a bisa Moises ora el yega den presensia di Dios? Tende bon. Eksodo kapitulo 3, ban ku mi rumannan. Eksodo kapitulo 3. Amen. Eksodo kapitulo 3, versíkulo 5 te 9. Tende esaki pa bo siña bon di dje. Eksodo kapítulo 3, versíkulo 5 te 9. Laga nos lesa na kuater, tende bon. Ora Señor a mira ku el a bira bai wak, Dios a yam'é for di meimei di e matanan i a bisa, Moises, Moises, ora ku bo a bai na e kas di Dios, e presensia di Dios, no ta di bo boluntat bo a bai. Dios a yama bo, pero dor ku bo no ta spiritual ainda, bo no a tendele, bo no a komprondé. Pero e presensia di Dios, e kas di Dios, tur hende ta bisa bo, un hende spiritual, òf te e spiritu di Dios me a guia bo, pasobra riba bo mes e ta bin den bo fásil. Pasobra e e kas di Dios ta e e hendenan di ei ku ta ku ta ku ta ministrá, e hendenan ku ta pertenesé na e kurpa, e presensia di Dios ku ta spiritual ta halá bo einan. Dios a ministrá den Moises promé ku el yega einan pasobra e tabata yamá pa bai hasi e trabou di Dios. Dios a yama bo pa bo kuminsá den e meinta ku nos pa bo konosé presensia di Dios, pa bo konosé e presensia, anto pa bo siña e rèspèt. E zelo, e temor ku e presensia di Dios tin hopi rèspèt pasobra einan ta transformashon di bo bida, pa salbashon di bo alma. Amen. Tende kiko ta bisa no na buki Eksodo kapitulo tres versíkulo sinku awor. E ora Dios, pardon, Dios na kabamentu kuater a bisa Moises, Moises, Dios a yama bo na bo nòmber den e presensia di dje awoki. Ora Dios a bis'é na sinku, ora Dios a bis'é, No yega serka di e lugá aki, kita bo sandalia. E presensia di Dios ta santidat. Bo no por yega serka pa loko, bo no por yega serka feòrdu, ku bo bini feòrdu mes e algu tin ku sosodé. Bo no por bai manera bo a bini, e ta bisa Moises. No yega serka di e lugá aki. Kita bo sandalia for di bo pia pasobra e lugá, pasobra e lugá ku bo ta pará ariba ta suela santu. E momento ku ta bisa bo no bai kas di Dios. Paca tino con bo ta bay cas di Dios, pasobra e ke men di esey, e cas di Dios ta e presencia di Dios. E presencia di Dios caminda Dios bibo ta ministra, caminda Dios bibo ta papia, caminda palabra di Dios tin cu haci algo den bo bida, caminda Dios ta papia, bo tin cu ta riba e tereno santo. Bo tin cu ta riba e tereno santo cu ta Dios ta ministra. Bo tin ku ta riba tereno santu. Pasobra Moises, ora el a sali for e djenanan, e no a sali manera el a bini. El a baha for e djesere ku su kara ta manera spil. Bijbel ta bisa den buki King James Version, Moses was, Moses face was glowing. E kara di Moisés ta manera spil. Kua di nos ta sali for e kas di Dios, for e presensia di Dios awe? Meskos. Kuantu di nos a bai kas di Dios, bai kas meskos? Manera nada un sosodé, manera ta un club pa bini, manera ta un fiesta pa bini. Bo alma ta anhelá pa e salbashon. Bo alma, bo ta bai kas kuné manera bo a bin kuné. Pasobra e pafó di bo ta mas fuerte ku esun paden. Bo no ta duna esun paden un chèns pa transformá. Aleluya! Wak kon paga bon tinu, wak kon bo ta bai kas di Dios. Ora bo ta bai kas di Dios, un te mente bo a disidí, fei ayer anochi bo a kuminsá strika bo pañanan, bo a kuminsá prepará bo mes kaba, pasobra mañan mi ta bai e kas di Dios. Mañan mi ta bai den e presensia di Dios. Anto den e presensia di Dios e mester bisa bo, Wak pa ta bon tinu wak kon bo ta bai den e presensia di Dios. Anto e presensia mester sta santu. Anto ken ta santu? Bo tin ku wak, bo tin ku opservá, bo tin ku mira. E lugá ku ta pa mi, un tin santidat aki den. E santidat tin ku bin for dje altar. E santidat p'esei bo ta bai p'e. E problemanan ku bo tin, bo ta bai kuné pa laga nan e altar. E situashonnan ku bo tin, bo no por bai kas ku nan mas. Bo no ta bai hospital pa bo malesa, pa bo kosnan. Iglesia e hospital di Dios. Iglesia. Ta kaminda Dios, e dòkter i bo tur dòkter, ta bin den bo situashon. Pa bo bin tene n'e kachunan n'e altar, e kachunan n'e altar, ei bo tin ku bin tene. E santidat revelá su mes den bo bida. Bon por bai kas meskos. Moises no a bafa e seru manera subi. Moisés a bafa e djeseru transformá pa unda ke yega nan mira e gloria, unda ke yega algu tin ku sosodé. Ora bo bafa ei, ora bo sali iglesia, ora bo yega bo kas, mester tin e pas, bo tin ku yega bo kas, algu tin ku sosodé. Bo por yega bo kas suntra ku bo yunan, bo por yega bo kas rabia, bo tin ku yega bo kas otro hende. Na fe ki dia pa bai pa bai pa bai kas di iglesia asina. Wak bo mes bon, observa bo mes bon. Bo ta bai iglesia tur djadumingu. Ki dia bo yega bo kas manera Moises? E presensia di Dios pa sali fe dje. En ta bista den buki Esklesiastanan sinku, no, Eklesiastanan tres, no, sinku, kapitulo unu, Warda bo pasonan ora bo ta bai den presensia di Dios, ora bo ta e kas di Dios. Bo tin ku bai prepará, bo tin ku bai esakinan mi ta laka n'e altar i mi ta bai kas ku nan. Mi ta bai kas mientrastanto Dios no a bendishoná mi. Jacob di ke angel bon ta bai mientrastanto bo bendishoná mi. Mi ta bai kas mientrastanto e trabou di Dios no sosodé den mi bida. Awe mi ta fe ki dia awe. Komprendé. Lili kompleto, Lisbeth, Dios bendishoná bo rikamente, bo kas, Lisbeth. Dios bendishoná bo kas, Lisbeth, bo yunan, bo ser kerinan, tur ku ta rònt di bo, bo kas kompleto, Lisbeth. E boluntat di Dios kompleto den bo bida, Lisbeth. Un dia bendishoná bo, bo kas ta kubrí ku e sanger di Kristu, Lisbeth. Lili, nos t'ei, aleluya! Tene duru tur mainta. Tene duru tur mainta. E palabra di Dios ta fuerte pa bin transforma bo bidanan, bo yunan, trese pas den nan bida, den bo kas, den bo bida kompleto. Bo ta bendishoná, Lisbeth. Aleluya! Gloria na Dios. Si, Señor. Kon por bai kas di Dios pa loko? E ta bisa, Warda bo pasonan ora bo ta bai na e kas di Dios i hala serka pa skucha, en bes di ofresé sakrifisio na e bobonan, pasobra nan no sa ku ta malu nan ta hasi. En bes di bai sakrifiká, bai duna, bai duna, bai sinti buyen kos na esun ku ta tuma, esun ku ta ku ta tuma, esun ku ta tuma, esun ku bo bo ta sakrifiká bo altu kos pa bai duna pa hasi kos. Anto esun ku ta inanan ku ta un bobe ta ta tu ta risibí sin kòrda riba bo alma. Laga bo bai kas mas pió, basta el a tuma di bo. Dios bendishoná bo Agnes Jacob, tremendo, Dios bendishoná bo kas, bo bida, tur kos, tur lokual ku tin ku bin riba bo awe. Den e man di den e man di Dios tan ta un dia bendishoná pa bo. Haleluya, Agnes, bendishoná bo ta. Sanger di Cristo kubri bo kas kompleto, bo bida kompleto. Haleluya. Mi ruman a komprondé mi? Komprondé esaki bon. Ojen Fegunda, gloria na Dios. Tata, danki Señor, o Dios, pa bida mi Ojen Fegunda den mi inta aki. Danki Tata, o Dies, bo Dios, mi bo Ojen Fegunda di hunto ku nos, Señor, o Dios, Tata. Engrandesé bo nomber, na bo tur honor i gloria, Señor. E palabra di bo ka bira bibu den su bida, Señor, o Dios, Tata, ka la bin p'e pan di kada dia den mi inta aki. Tata, o Dios, pa engrandesé bo nomber, na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios. Tata, o Dios, Tata, mo tiene un ku nos dilanti bo trono, o Dios, bendishoná ta bo yunan, bo ser kerí, bo kas, e boluntat di Dios, bo negoshi, bo tur kos, bo trabou, tur kos mo tiene, den nomber di Cristo Jesus, awe diestres di november aki, bo tin un dia tremendo den presencia di Dios, anto bendishoná mo tiene. Ku prika sanger di Cristo. Den e sombra di Todopoderoso, huntu ku nos tur den un akuerdo. Aleluya! Sí, mi rumannan, Palabra di Dios ta bisa, mi ta bolbe resé, Esklesiastes kapítulo sinku versíkulo unu, Warda bo pasonan ora bo ta bai kas di Dios, i hala serka pa skucha, hala serka pa skucha. Skucha anto papia ménos. Beibel ta bisa bo ku proverbionan e sabiduria ta bin dor di skucha hopi. Skucha, hala serka pa skucha, en bes di ofresé sakrifisio di bobonan. Pasobra nan no sa ku ta malu nan ta hasi. Hala serka pa skucha. E palabra toka bo alma, toka bo profundo pa bo alma bai den direkshon di salbashon. Komprondé ku Dios, lokal ku Dios ta bisa kinan. Manera e di ku Moises, ora Moises yega den su presensia di ku Moises kidou ta un tereno santu, kita bo sandalianan. Einan e bisa bo den Skritura aki, Bon por bini pa loko dilanti kai Dios den presensia di Dios, pasobra e presensia di Dios ta santu. E presensia di Dios ta santu, anto bo tin ku paga bon tinu kon bo ta bai nan. Ora bo ta bai bo trabou, bo no ta pensa kon bo ta bai traha, ki bo ta bai hasi awe. Tur kos ku bo ta bai hasi, bo ta pensa bon ki bo ta bai hasi. Ora bo ta bai kas di Dios tambe. Awe mi ta bai kas di Dios pa laga tur kos na altar. Mi ta tene n'e kachunan na altar pa bai mi laga tur kos. Mi ta bai manera pa bin. Pasobra Moises ora el a bai afei seru, e no e no ba manera el a subi, el a ba ku su kara ta manera spil. Fei ki dia bo a sali fei iglesia bai kas ku bo kara ta manera spil? Fei ki dia bo sali fei iglesia bai bo kas yen shon, anto tin un pas anto bai den un dimenshon mas alto. Masha tempu, masha tempu iglesianan ta asina. E iglesianan ta obliga bo sakrifiká. E ta bisa, No dun tende, hala serka pa tende, no duna sakrifisio n'e bobonan. Manera e bobonan, no sakrifiká manera e bobonan, pa bin pa skucha e palabra di Dios penetrá den bo bida pa transformá bo bida. Pa bo alma ser salbá. Amén. Rumannan, e palabra ta fuerte. Amén. Gloria na Dios. No permití lokual no ku bon bimpe. Bo tin hopi aña ta bai iglesia, ke tu bai bo tin bo dolónan, ke tu bai te ba divorsiá. Pa divorcia. Yen cos ta sosode. Bo no a comprende e palabra. E ta cuminsa fei na Moises a bisa bo. E presencia ta voorbeeld, inspiracion spiritual, voorbeeld tur locual cu ta skibi ta. E ta bisa paga bon tino ora bo ta bay cas di Dios. Pasobra bo ta bai kas di Dios pa algu sosodé den bo i di bo yunan, den bo kas, den bo bida matrimonial. Bo no por bai kas di Dios, e kosnan ta bira mas èrg. Ora e kosnan ta bira mas èrg, bo tin ku wak e fuente di kaminda palabra di Dios ta papia, ser papiá, ku su bida ta bon. Ku su bida ta bon, anto ku e altar ta limpi. Pasobra Cristo ta kabes, e ta ministrá dor di e kanal ku ta bin di altar. E kanal ei mester ta puru anto limpi pa bo alma ser salbá. Pa e tereno kaminda bo ta bai manera Dios di ku Moisés, no hala serka pasobra e tereno ta santu. Rumannan a komprendé. Ora bo tin komunion ku Dios na kas, bo ta yega ta e e nivel di e komprondemente. Bo ta bin komprondé bon por bai kas di Dios pa loko, pasobra den kas di Dios, kas di Dios no hospital. Mi ta bai ku mi dolónan, mi ta bai ku tur mi konan, mi ta prepará mi fe na kas, awe sí. Mi no ta bin kas ki kon aki. Awe si ora mi bin mi kas bek mi ta para e problemanan aki. Mi ta pasobra algu tin ku sosode den e presensia di Dios. E palabra tin ku basha tur kos abou. Pero e fuente ku ta bin di dje mester ta limpi anto puru. Mester ta un homber ku tin ta dediká na Señor, anto mester ta un homber ku ta fiel, mester ta un homber ku tin spiritu limpi. Pasobra awendia hopi ku ta pará einan ta prediká tin spiritu di homoseksual riba nan bida, ku nan a kere ku Dios a purifiká nan, pero segun nan ta prediká bo ta mira e spiritu ta manifestá. Hopi di nan na altar einanan ta un funshon robes. Anto kaminda e tereno kaminda bo a bini, bo a bin ku bo malesa, ku bo kono ku tin ku keda n'e altar. Hopi di nan ta korupto, ta obligá bo sakrifiká tur lokual ku bo tin. Anto Beibel ta bisa no sakrifá manera bobonan. Tur lokual ku bo tin, bo tin ku sakrifiká. Kaminda bo ta birando mas erg pa divorsiá, pa bira malu, yen kos ta bini den bo bida, bo yu no bai fe kas. Kaminda bo ta bai binti aña ta bai iglesia. Moisés un subi seru binti aña, Moisés a bai riba e seru un bia. Un bia Moisés a subi riba serka Dios. Anto el a ba transformá. El a ba transformá, anto algu grandi a sosodé. Ora el a bai laña e pueblo kompletamente pasobra nan a kere Moises ta bini mas. Nan mira na e pueblonan ta tin un kalf di oro trahá, kere otro dios. Pero ora el a yega, e òrdu di Dios tin ku kontinuá. Ora nan tur a kis pa bai mundu bèk, Poko manera, pero tòg nan a keda kana ku Dios. Tur a kis, hopi a kis pa bai Egipto bèk, pero nan a keda kana ku Dios, pasobra e gloria ta di Dios. Amen. Gloria na Dios. Ta p'esei mi ta bisa mi rumannan tur, laga nos paga no bon tenu kon nos ta bin den presensia di Dios tur mainta. Fei anochi, guarda traha bo plan, awe den mainta ki mi ke mainta mañana mainta algu tin ku sosode. Mi ke pa Dios tal tal. Amen. Permiti Dios yega kaminda mande no por yega. Permiti Dios ora bo yega ta warda, Dios ta warda bo bin. Bai ke fe, bin ke fe tu menta. Dios ta warda bo bini, manera Dios ta warda Moises bini. Amen. No papia nada pa loko. Tende. Tende. Fe ta bin dor di tende. Anto ora e fe, tin hoop, tin tur kos. Ora bo bin prepará pa bo tende den e kas di Dios, ku bo bistí na òrdu. Bo bistí na òrdu modesto. Presentá bo mes den e presensia di Dios manera Beibel ta bisa den e struktura bíbliko. P'e boluntat di Dios kontinuá den bo bida. P'e palabra di Dios haña kaminda ku tin ku yega, kaminda tin ku yega den bo bida. Dios su mes ta papia hopi. Dios su papia ku Moises, di ku Moises bai. Moises di ku ne nomi, e di ku Moises bai. Hesus di ku e dies leprosonan tambe, ora nan grita na dje, e buta man nada, e di ku nan bai. Anto dor di bo fe, e fe ku bo tin ku bo a bin kuné, anto bo a tendé papia ka bin den bon fuente, algu tin ku sosodé. Mi ke pa bo sa kuantu aña bo a bai misa, kuantu aña bo a bai tur kaminda, nada no a sosodé. Awel, e importante lokual ku bo tin ku hasi, e presensia di Dios busk'é kaminda bo ta den bo kas. Buska e komunion abo ku Dios so. Hende no por yuda bo. Bo a mira na iglesia, bo a mira kaminda bo ta bai, tur kos ta robes, e fuente kaminda ta papia no ta limpi, altar tin hende mundu riba dje ta toka. Kon bo ta kere bo ta risibí, bo ta risibí algu den bo bida? E fuente ta shushi. E fuente ta papia palabra bon, pero su bida mes ta limpi. Amen. Antes e ta depende na abo. Pasobra e ministerio aki, nos ta ministerio mi ta bendishoná, anto nos ta nos nos Dios a bota nos ta di focus riba e òrdu i e struktura di e kurpa. Pasobra Kristu tin ku bin, e kurpa mester ta limpi sin ploi na òrdu. Ñu hende no ta prediká asina, ñu hende ta papia kon aki, pasobra nan ta bon ku pastor, nan stima nan pastor, nan tin hopi aña ta bai nan. Kiko sosode den bo bida? Bay tur einan ku bo ta bai nan. Tur einan ku bo ta bai nan. Bo mira algu a sosode den bo matrimonio òf ta patras lo bai. Tur einan ku bo bai nan, bo risibí sanashon òf ta pa mas mal lo bo bira. Tur einan ku bo bai, bo yunan ku nan a bira, nan a bira sirbidó di Dios? No, òf nan bira mas bandidu. Algu a sosode? Nei! Nada no a sosode. Importante ta awor ki mi bisa bo, mi ruman, buska bo relashon íntimo abo so ku Dios. Esei einan Dios kaña bo. Moisés ta su so a bai saka Dios. Ten hendenan e por a mira Dios asina djaserka, pero ora bo ka mira Dios djaserka, bo so tin ku bai den presensia di Dios. Te so su beseru, su beseri bo so, su beseri bo so pa bo topa Dios. Subi e seri bo grita pasobra e ta warda bo. Ten hende nai bo por konosé, ten hende nai palabra. Hala mara, hala bo mes den bo kas. E presensia di Dios. Ta Moises so a bai. Anto el a sali, su kara ta transformá kompletamente un otro hende pa guia e pueblo. Bo kas, bo yunan ta warda bo sera bo mes ku Dios, ta warda bo su beseri ora bo pasa e deseo transformá pa nan tambe tin e bida transformá. Ki dia bo ta hala bo mes sera ku Dios? Ki dia bo ta buska e komunion ku Dios en plas di bai sinta den misa sin desaroyá den nada? Mi ta kita niun bai fe misa, pero wak kaminda bo ta bai ku e presensia di Dios t'ei. Prepará bo mes spiritual, wak kon bo ta bai einan pa bo sa ku ta Dios bo ta bai enkontrá, o ta hende so. Aleluya! Importante ta bo komunion ku bo tin íntimo ku Dios. Dios ta warda bo. Dios a warda Moisés, el a prepará Moisés den tur e kamindanan. Dios a prepará bo den tur e kamindanan. Pero awor a yega e momentu pa bo relashon íntimo ku Dios. Su beseria bai serka Dios. Pa bo tope kara kara. Tenta den un orashon bai e nivel haltu. Bin den tur meintu ku bai e nivel haltu den bo kas bo so pa bo enkontra Dios kara kara. Pa bo pa bo ser transformá. Pa bo por yega na bo iglesia mira tur e mira e diferensia dirèkt. Kuantu tempu bo a pèrdè? Aleluya! Gloria na Dios! Ki poder e Palabra di Dios tin! Ki outoridat e Palabra di Dios tin! Wak kon bo ta bai kas di Dios. Wak kon bo ta bai kas di Dios. Hala serka pa skucha. Hala serka pa skucha pasobra ta Dios ta ministrá i tin ku papia na nan. Aleluya! Wak kon bo ta bai kas di Dios. Buki di Esklesias, kapítulo sinku, versíkulo unu, e ta bisa, Warda bo pasonan ora bo ta bai na e kas di Dios i hala serka pa skucha. En bes di ofresé e sakrifisio di e bobonan, pasobra nan no sa ku ta mal nan ta hasi. En plas di bo bai duna, en plas di bo bai kumpli ku yen òrdu di hende den iglesia, wak bo pasonan promé ku bo bai. Pasobra Moises, Dios ta ta ward'é riba e seru. Anto Dios di kuné. Kita bo sandalianan. Dios ta kere yega serka, kita bo sandalianan. Anto ora el a baha fei seru, el a baha otro hende, su kara tabata spil. Awe meinta Dios ke bisa bo, e ta warda bo riba e seri. Bo so den bo kas, den su presensia, pa transforma bo den e grupo di hendenan ku bo ta bai ei. E tereno ta santu. Bo sa ku e tereno ta santu? Bo a komprondé? Bo mira bo kosnan di kasa keda meskos, nada un kambia. Hopi aña ku bo ta bai? Awèl, un kos Dios ke bisa bo. Forma e relashon íntimo bo so kuné. Pasobra ta Moises so a subi bai serka dje. Moises no bai ku niende. Awe Dios ke haña bo so p'e laga bo mir'é, p'e laga bo konosé e tereno santu. Pa ora bo ba, bo ta transformá. Ora bo bai kaminda nan kustumá mira bo, nan ta mira otro hende. Pasobra nan ta warda bo. Nan ta warda bo. Mientras tanto bo tarda, nan ta haña gana di bai mundu, nan ta haña gana di keda den mundu. Moisés, ora Moisés a tarda, nan tur a haña gana di bai Egipto bèk. Awe mi ke bisa bo, bo ba tarda pa hala, ba tarda asina tantu pa bin bo so serka Dios riba e ser ei, te ku bo bo yunan bo ba divorsiá, basa yen ei kos a pasa den bo kas, den bo bida. Pasobra ainda bo no ke hala serka Dios pa Dios bisa bo ei ku bo so. Dios ke bo so e relashon íntimo den bo kas kuné. Aleluya. Harold Molina, Dios bendiciona bo, un dia bendiciona pa bo. Hubert Capella, bo tambe. Un dia tremendo den presencia di Dios. Aleluya. Dios bendiciona bosan bida, bosan yunan. Tremendo, pero e palabra di Dios ta fuerte. E presencia di Dios, e tereno santo, caminda e ta bisa, paga bo tino wak con bo ta bay cas di Dios. No papia pa loko. Tende. Sabiduria ta bin dor di tende, fe ta bin dor di tende palabra ku ta ser ministrá di e fuente limpi, e fuente na òrdu bíbliko. Moisés te a yega dilanti Dios, tende Dios, anto riba e tereno santu. Tur rèspèt ten obedensia. Einan nos ke yega, ruman. Tur e meinta na asina aki. Fuerte, fuerte den e presensia di Dios. Bon por keda meskos. Bon por bai misa, bin pleita na kas bin mas erg. Bo tin ku bai misa poko poko pasobra Beibel mes ta bisa den buki di un Pedro kapitulo kapitulo sinku versíkulo seis. Someté bo mes bou di e man di e Todopoderoso, anto E lo halsá bo na e tempu apropiá. Bo ta someté bo mes. Segun bo ta kana, E ta alsá bo na e tempu apropiá den bo perseveransia den tur kos. Amèn. Gloria na Dios. Ricibi locual cu Dios tin pa bo den mente, cu pasobra e palabra di Dios ta tremendo anto bendiciona. Amen. No lubida skibié buki Esclesiastes capítulo 5, versículo 1. Bo por lesa 2, 3 tambe. Versículo 1, anto despues bo ta bai na e buki di Exodos, Exodos 3. Capítulo 5, versículo 5 te 9. Amén. Anto bo ta sa ku ta Moisés so a bin den presencia di Dios. E tabata ku hopi hende. E tabata ku tur e, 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 e israelitanan, e kas di Dios kompleto. Tur e israelitanan. Pero ora di bai tende di Dios, Te so a bai. Mi ke bisa bo, ora i bai tende di Dios, hasi manera Moises. Ora el yega den e presensia, Dios di kuné a keda tereno santu. Wak pa bo tin e, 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 e parti den bo kas. So beseru bo bai serka Dios awor, e ta warda bo. Den bo kas mester ta santu. Bo so, Dios ke pa bo ministrá den bo bida, pa bo komprondé. Gloria na Dios. Bo relashon íntimo kuné, aleluya. Bendishoná nos rumannan tur ta. Aleluya. Gloria den Dios Tata danki pa bo palabra. Danki Señor o Dios ku bo ta siña nos kon tin ku bai bo kas. Nos bistinan modesto. Prepara nos mes fe anochi delantá ku nos tin ku bin bo kas. Kiko nos tin ku hasi? Pasobra Moises a wak e ser asina hopi promé ku subié. E sa ku tin un hende ta yam'é riba nan. Kuminsá prepará bo mes pa bo tin e relashon íntimo tur mente den bo kas. Pasobra mi vortel ku bo den nos tur ta huntu den un akuerdo. E presensia di Dios ta den bo kas. Bo relashon íntimo ta mas importante ku ora bo bai iglesia tur djadumingu. Kuminsá e relashon tur mainta den bo kas íntimo ku Dios pa e tereno bira santu, pa bo por transformá, pa bo malesanan por bai, pa tur doló bai. Aleluya! Gloria na Dios! Tata Santu, danki Señor. Danki, oh Dios, ku ta bo papia. Danki, oh Dios, ku ta bo bolontat, ta bolontat den yu hende. Pero ta e kas di Dios ta bo presensia. E kas di Dios ta bo presensia, ta e presensia di e Tata riba tur tata, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, e Dios kontinuando pa igualá kuné, e Dios ku ta ku a krea nos. Tata danki o Dios pa bo siña nos Señor o Dios. Ba siña nos Señor o Dios tur kos di abo. Ba siña nos Señor o Dios Tata e temor. E temor ku nos tin pa bo presensia. E miedu ku nos tin Señor o Dios ku abo ta e Dios Tata nos ke ta limpa anto puro. Pa bo siña nos. Kon nos tin ku kana i yega den bo presensia. Pa bo siña nos den bo presensia, nos tin ku laga tur kos na e altar. Nos no por bai kas manera nos a bini. Tata den mente ki, o Dios, Tata di gloria, ministrá. Ministrá, o Dios, den e momento ki, Señor, o Dios, pasobra bo tin poder. Bo ta grandi. O Tata, bo poder ta glorioso. Aleluya. Bendishoná bo ta, Tata Santu, e mente ki, o Dios, e mente ki bo ta, bo tin poder. Bo poder ta asina grandi, Señor, o Dios, tur lokual ku bo kuminsá, o Dios, ta abo, ta hende. Aleluya. Ministrá, Dios. Ministrá bo palabra, Señor, o Dios, i ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios, Señor, o Dios, aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, ku tabata kuminsá tur kos ta hende. Danki, Tata, e mente ki, o Dios, tabata bendishoná. Aleluya. Hubert Capello, Evangelista Hubert Capello, bendishoná bo ta. Danki, Tata, o Dios, pa bida di Hubert Capello den mente ki. Danki, Tata, o Dios, e palabra di bo ka bira bibu, o Dios, Tata, ka guia den mente ki. Ke bo bini huntu ku nos tambe den bo presensia, o Dios, pa e pan di kada dia ku ta bo presensia. Tata, pa bo nomber ser glorifiká i engrandesé den su bida, Señor, o Dios. Bendishoná ta, o Dios, huntu ku nos dilanti bo trono. Bo trono di sabiduria i konosementu, Señor, o Dios, kaminda bo Spiritu Santu ta manifestá i ministrá. Unda ke ta awoke den su kas, Señor, o Dios. Den su kas, su yunan, o Dios, su yu e nietunan, su ser kerí tur, ta bendishoná, o Dios, risibiendo bo gloria, risibiendo kosnan tremendo di bo, risibiendo, o Dios, e boluntat di bo kompleto, Señor, o Dios, kaminda mandendo un por yega. Einan bo ta yega, Señor. Einan bo ta yega transformá i kambia tur kos, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Oh sí, Señor, oh Dios. Danki, aleluya. Tremendo. Cubrí su casa, Señor, oh Dios, qué precioso sangre. Cubrí su casa, oh Dios, completo, oh Dios, aleluya. Completo, Señor, oh Dios. Con gloria, con poder. Ku bo outoridat, ku e sabiduria, o Dios, di e último tempu, Señor, o Dios, e último tempu, Señor, o Dios, ku Cristo ta seki bini, pa nos tur ta prepará i kanando i kuriendo e bon kareda, aleluya. Gloria na Dios, i Señor, aleluya. Bendishoná nos tur, aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, si Señor. O Dios di gloria, aleluya. E nomber di bo ta un nomber. E nomber di Yeshua Mashiach ser menshoná. Den mente aki, Señor, o Dios. Hunto ku nan ta, hunto ku mi rumannan ta, nunka bo santa nan so, pasobra e poder di Dios, e gloria di Dios ta hunto ku bo santu ruman. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, pa ministra. Danki, o Dios, ki maravioso bo ta den mente aki. Bendishoná ta nos tur rumannan, Señor, o Dios. E famia de Casternan tur ta bendishoná. Ne aire de Caster, Dios bendishoná bo den mente aki. Aleluya, bo kas, bo yunan, tur ku ta rònt di bo, Señor, o Dios. O Tata, e palabra, o Dios, ku ta bibu. E palabra di Dios ku a ministrá den bida di Carlin Torres. E palabra ku a ministrá den bida di Hubert Capello. E palabra ku a ministrá, oh Dios, den bida, oh Dios, di, oh Tata, Shannon Argilia. E palabra ku a ministrá den bida di Kenneth Mackay. E palabra ku a ministrá, oh Dios, Tata, den tur ku ta huntu ku nos, Mirna Brown. E palabra ku a ministrá bibu, oh Dios, den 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 Mystica van Arnold. E palabra ku a ministrá, oh Dios, den bida di Randolph Senchi. E palabra ku a ministrá bibu, oh Dios, Tata, oh Tata, den Agnes Jacob su bida. E palabra bibu ku a ser ministrá, oh Dios, Tata, den den tur, oh Dios, den den Angie, Angie Guy. E palabra ku a ministrá den tur e famianan, oh Dios, Tata, Adama, Cecilia, Monte na Groningen. E palabra ku a ser ministrá bibu, o Dios, Tata, den Leidschendam, o Dios. E palabra ku a ser ministrá, o Dios, den Rotterdam, o Dios, den bida di Charissa Chinga. Den bida di tur e, tur e, tur e dekasternan, Señor, o Dios. O Tata, o Dios, den tur e rumannan, o Dios, Tata, ku a ser ministrá, e palabra ku a ser ministrá den Den Helder. Den bida di, den bida di Ludmila Medani La Cruz. E palabra ku a ser ministrá, oh Dios, den permanente bida di Carlin Torres. E palabra ku a ser ministrá na San Domingo, oh Dios, den bida di Magali Miguel. E palabra ku a ser ministrá, oh Dios, den Amsterdam, oh Dios, den bida di Imelda Sofia. E palabra ku a ser ministrá, oh Dios, den Amsterdam, den bida di, oh Dios, den bida di. Den bida di Sem. Den bida di Sharemi. Oh Dios di gloria, aleluya. E palabra ku a ser ministrá, oh Dios, den Delft, den tur nos rumannan den Delft. E palabra ku a ser ministrá, oh Dios, Tata, den Dordrecht, den bida di Kenneth. Den bida di, oh Dios, Ludmila Pers. Den bida di Saria Wanga. E palabra ku a ser ministrá na Boneiru, den tur e famia Wanganan, den tur e famia Yanganan. Palabra ku a ser ministrá den bida di Isaria Wanga. E pasabra e palabra ku a ser ministrá, o Dios, na Kòrsou den famia Yanga, e famia Wanganan, aleluya. Gloria na Dios, Tata, o Dios, ta bo poder, ta bo gloria, tur kos di abo, Señor, den mente aki. Tata, kaminda hende no por a yega, Señor, o Dios, bo si a yega den e palabra ku a ser ministrá, o Dios, den famia Molinanan di Amsterdam, den Zaandam. Tur e famia Wanganan ku Molinanan tur na Boneiru. E palabra ka ser ministrá den bida di Eric, Señor, oh Dios, Pastor Eric na, oh Dios, na Kòrsou, na montaña, aleluya. Iglesia Montaña bo ta bendishoná. E palabra ka ser ministrá, oh Dios, Tata den Amsterdam kompleto. Den Duivendrecht. E palabra ku ser ministra, oh Dios, na Kraaienest, den tur e famianan, Winsternan, oh Dios. Tur e famianan, oh Dios, Miguel. Oh Dios, ministra, Señor, oh Dios, aleluya. E palabra, oh Dios, ku ser ministra den Winsternan, Amsterdam, na Kòrsou kompleto, famia Jansen. Jansen na boki sami, Mundu Nobo, Sharo famianan, oh Dios, Estanista, Prudencianan tur, Señor, oh Dios, den Sharo completo, aleluya, Senchi, famia ka ser ministra den famia, e palabra ka ser ministra den famia Americanan, Asano, Sharo, Piscadera Wek, aleluya, Stebanan, bosan tur ta bendiciona, aleluya, tantu nan ta, oh Dios, hopi famia, Señor, oh Dios, e palabra ka ser ministra den famia Hansen, nan di banda bou. Famia Hoy di Delft. Aleluya, Maria Hoy, bo ta bendiciona den mente di angelnan den bo cas. Aleluya. Gloria na Dios, Señor. Danki, oh Dios, e famia y angelnan tur na Hulanda aki tambe. Shairon, bo ta bendiciona con trabao. Aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Tur e famianan na Kòrsou, na Aruba, na Boneiru. E famianan, oh Dios, famia Orman, Iris, Rotterdam Noord. Bo ta bendishoná tur tur bo nietonan, bo bisanietonan na na Aruba kompleto. Famianan Petrochi, bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Tata, danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios. Famia Jaimary Curiel, bo ta bendishoná. Aleluya. Famianan Eisdel, Pastor Eisden, gloria na Dios, bo ta bendiciona den Hoogvliet. Bo ministerio, bo casa, tur tur ta bendiciona, aleluya. Gloria a Dios, famia Brown, Mirna Brown, bo ta bendiciona. Bo yunan bo cas, ricibi locual cu Dios tin pa bo den dia djawe. E palabra ta di Dios Todopoderoso. Mi ruman asina ki misterio mi ta bendiciona yega na final. Oh Dios cu nos ta nos programa riba YouTube. Oh Dios, mi rumannan tur riba YouTube, danki. Danki pa e dia djawe. Y un dia bendiciona pa bosan tur. Y nos tur cu tur cu ta riba YouTube pa bini riba Facebook. Anto ku riba radio mini radio sintonia radio frekuensia di shelu. Pasobra awor aki nos ta bai den un adorashon pa nos sera nos programa live kompleto di henter dia di diestres di novèmber aki mainta. Danki mi rumannan di YouTube un dia bendishoná pa boso antur. Anto bini riba Facebook, bini riba Facebook pa nos bai den nos adorashon kompleto ku ta e adorashon kaminda Dios ta ministrá. Aleluya! Danki Señor, o Dios! Aleluya! Bendishoná bo santa rumannan. Aleluya! Gloria na Dios, Tata, sí Señor. Un dia bendishoná pa tur mi rumannan. Aleluya!